Ganz Welt matkritt an sou. Was dat do? Was dat schwarzt do? E Stéck vun engem Villager. Hallo? Ja, säis ech, lo si mir online. Sou, also, zum, zum, zum Thema mat der, mat der, op der Aarbecht eppes ufänken. Also, meng Coiffeusin huet säi Kolleg, dee méi jonk ass als hatt, dat ass de selwechte Punkt plus minus bei mir, sou, déi, déi huet säi Kolleg, deen ass vis-à-vis vun hirer Aarbecht, ok, dat heescht, hatt gesäit hien u sech all Dag oder kéint en all Dag gesinn, mee si maachen et jo net. Also dat eenzegt wat si maachen ass nach während der Paus erausgoen an eppes zesumme iessen, mee soss nix bis doheem. Dat heescht si sinn awer keng 24 Stonnen openeen. Mëttlerweil wunnt heen och bei him. Anscheinend klappt et. Heen ass 24, hatt ass 31. Anscheinend klappt et. Vläicht huet et awer. Alter ass souwisou manner e Faktor wann s de bis iwwer 25 bass, schätzungsweis. Ja. Muss man soen, wat s de méi al gëss, wat den Alter manner wichteg ass. Ok, gutt. Ma ech kann awer och soen, ech hunn op der Aarbecht zwee Stéck gehat, déi déi ganzen Zäit iwwer d'Joren niefteneen souzen an déi haten ni e Problem. Ech mengen, et ass alles eng Saach vu Charakter, ne? Jo, kann och gutt sinn. Dat kann ech der elo net, ech kann et esou net behaapten. Mee dat sinn och keng Leit, déi do e groussen Drama géingen jee op. Dat si Leit, deenen meeschtens alles schäisegal ass. Sou eng Art, wéi ech mengen. Jo, Dat heescht, du och géings ni e Problem héiere vun hinnen. Dat sinn einfach méi, mir behalen alles fir eis. Jo. Mee du kriss kloer mat, dass déi zesumme sinn. Dat ass. Do verstoppen se och näischt, mee et huet ni iergendwéi, also et ass ni komesch riwwer komm, weess, wéi dass se ufänken elo komesch Privatsaachen do ze beschwätzen, ausser wéi en Hotel huele mer fir d'Vakanz an esou um Internet ze kucken, mee. Jo, mee dat ass nach esou normal Saachen, ne, an sech. Jo, jo, voilà, mee ech, an ech mengen, jo, mee et ass och dat, wéi gesot, jo, wann s de d'Persoun effektiv all Dag déi ganz Zäit gesäis, plus dann owes. Dat ass eng Saach, dat kanns du just wëssen. Dat ass jiddwereen sech iwwerlooss, ne, souwisou. Ja. Ech mengen, ech kennen, ech sinn zum Beispill en Typ Mënsch, ech brauch Ofstand, weess de, muss en neien Input kréien an esou. Wann s de andauernd de selwechten Input vun der selwechter Persoun oder esou, oder dass de net mol een Dag kanns mat mat dengen Leit erausgoen, ouni dat hatt en Caca nerveux mécht oder esou. Ech hunn zum Beispill, ech hat. Kollegen, also eng Frëndin vu mär an deem säi Kolleg, déi hungen zimlech all Dag beieneen. An hatt war éischter esou en méi liberale Mënsch an wollt eppes maachen an hien war een een possessive Mënsch. Sou, wat ass geschitt am Endeffekt? Ma si hunn sech getrennt an een vun den Grënn oder eppes wat dobäi gedroen huet ass dat hien een Dag Sonndes gesot huet, nee du bleifs hei a kucks mär no beim Spillen an hatt hat guer näischt ze dinn dobäi gell. Hatt misst him dann nokucken wéi hee spillt an hatt konnt net maachen wat hatt wollt. Dat ass e bëssi traureg esou. Jo, zu allen, zu allen Saache ginn et Extremer, I guess. Mee dat ass och méi eppes wat ech mengen mat der Zäit kann virkommen, wann eng Gewunnecht ufänkt Leit sou komesch tendéieren. Déi géingen sech dach net am Ufank vun enger Bezéiung sou eppes trauen. Jo, dat ass wéi mam, mam, nee, dat, do, do ass e richteg, do seet en richteg, dat ass mat der Zäit, dat entwéckelt sech sou, sou Well ech et och. hänkt och ganz dovun of, wéi dat elo wierklech effektiv. Ech wëll do raus an op. Bass bëssen Du bass gehackt haut. Däi Mikro kléngt méi schlecht wéi soss. Ah sou, ah mä waart, da muss ech och iwwerpréiwen, net dass se erëm Kämm hëlt oder sou eppes. Ech mengen huet Kämm geholl, well du kléngs wierklech bëlleg. Jo, jo. Bëlleg! Ah nee, en huet mäin provisoreschen Headset virgezunn. Ah, Okay, okay. lo misst et besser sinn. Nach net wierklech. Okay, dann ginn ech kuerz eraus an erëm Jo eran. genau, bei Discord muss de ëmmer ran eraus goen, soss hëlt en et net. Hallo. Okay. Nee. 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 Okay, Astellungen. Du bass bëlleg. Er ist billig und auch billig. Hei, Input Device gezwungen, mä gudde Mikro. Missen ëmbenennen de Mikro. Hallo! Hello! Besser? Yeah! Ah, okay, okay, an der Rei. Jo, da war et dee schäissen Headset. Ech sinn éierlech, Ben, mir war et net opgefall. Du fäls och mega mega blecher Mikro. Jo, hallo! Jo, mee ech, mir fale sou Saache wierklech net op, bis een et seet. Ah. Mir ass es opgefall, well déi meescht Leit déi ech kennen, déi hate kee sou schéinen Toun wéi hien. Ah sou. Ja, dass dass wierklech schéi propper. Ja. Ré, ré, dat Ah, ech mierkt hunn en och e eréischt elo. richteg gudde Mikro hei. Ah. Ech empfehlen, kaaft iech op kee Fall sou komesch Gamer-Marken, déi si fir d'Kaz. Gitt an engem Audiophile-Geschäft a kaaft, frot einfach no engem gudden Broadcasting-Mikro fir fir Radio oder sou. Ech Ah. ech hunn T-Bone, mat deem sinn ech relativ zefridden. Bass de bass de do an der Stad beim Rousegäertchen gaangen oder wéi? Oh ni am Liewen, dee Gar huet se nemmi all mat senge Präisser. Ah ok. Dee verkeeft da komesch Saachen déi mol keng Marke sinn, fir him sinn et wichteg Marken an da sees de wow wierklech an da kucks bëssen d'Story vun deene Marken, déi hunn sech ni richteg duerchgesat mee bon an nee nee ech versti mech guer net mat deem doen, deen dee gëtt net eens ne an hien iwwerdreift mat senge Präisser an et si Leit déi ginn dohinner well se och keng besser Anung Hie bitt nämlech esou e Service un, vill eeler Leit huelen dat. Et ass esou, datt hie këmmert sech ëm alles. Du bezills einfach bei deem an dee bréngt einfach Fernseh, installéiert. Gehackt. Gehackt? Jo, du waars grad gehackt. Ah ok. Ech hu gemengt elo wann de Fernseh elo net géing goen, dann ersetzen se deen einfach. Da bréngt deen einfach en neie Fernseh laanscht an eng nei Anlag, fäerdeg. Mee déi Leit bezuele fir d'Frecken vill. Nee, also wann s de, ech hunn e Blue Yeti. Ah jo, en haut haut en Video doriwwer. Fir säi Präis ass et wierklech super. Wéivill kascht deen dann? Ech hunn, wat hunn ech bezuelt? 8 Euro. Okay. Ah freck, dann war méi deier. Mee ech gesinn och vill sou, weess de, ech hat nämlech am Ufank en Mikro vu Wave. Also ech vill. Du muss meng ech deng Sensitivity vum Discord ja. Mm, wat mécht dee mer do? Hie wëll net dass de schwätz. En ass op automatesch agestallt. Ah. Ja, dat ass net oft gutt. Bla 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 bla. Bla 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 Mister Mendes bla bla. Okay, du missten all klengen Hannergeräisch och matkréien. Ah, dat ass ok. Dann héiere mer deng Kaz heiansdo. Däin, däi Mikro huet kee Rauschen, dat ass ok. Jo. Jo, also ech hat dee vu Razer gesinn, mee dee war als éischt mol vill ze flashy, mat esou komesch onnéideg Neonsluuchten, also esou komesch LEDen iwwerall, wou s de net brauchs. An 350 Euro? Freck, dat brauchs de och net. Nee, a fir e Mikro ass dat egal wat, da sees de och wat leeft. Du brauchs keng 300 Euro. Ech kenne vill Leit déi deen hunn an da wëllen se net gleewen dass dee guer net esou gutt ass. Mee dat wëll keen héieren, nämlech wéi d'iPhone Users. Jo. To be fair, also ech sinn eigentlech méi en iPhone Hater wéi soss eppes. Ech och. Mee hir hir Software ass oft besser optimiséiert wéi wéi alles vun Android. Ausser du hëls der Nexus. Jo. Well jo, effektiv, si hunn eng Hardware, eng Software déi direkt eben mat där zesumme schafft ouni Problem. Fir deen nämmlechte Resultat muss ee schonn d'Pixelen oder d'Nexus-Handyen huelen. déi vu Google selwer developpéiert ginn. Sinn dat wierklech Melouneplanzen? Mä déi has de Meloune fonnt gehat. Jo, jo, mee se gesinn aus wéi Kürbissen, dofir ginn ech grad net eens. Also. Wat wollt ech grad maachen? Verdammt, hunn ech erëm vergiess. Wat war elo mäin nächste Projet? Du waars un engem Leuchtturm amgaangen. Ech si fäerdeg mam Leuchtturm. Ech war leschte Kéier fäerdeg ginn. Da ginn ech kucken. Dat ass jo an déi Richtung, ne? Jo, dat ass einfach beim Bor. Schéin Illuminati-méisseg. Ech schaffen mol hei nach e bësse, well ech muss mol eppes iessen an. Bannen sinn nach Pilzsuppen. Jo, jo, ech weess. An, mee ech wollt nach e bëssen extra Brout man an e bëssen, jo, kucken, wat een esou brauch. Also, ech hu lo mol déi éischt Melounen. Yay. Hues zwou Melounen? D'Melounen, hei, ech kann der e puer ginn. Nee, nee, hues de zwou Melounen? Mee jo, wat den Alpemilch zum Beispill net weess ass, déi déi Persoun do eben, wou ech dat net erziel, wou ech eben dat net soen kann, wat ech wéilt gären soen, huet awer schonn e puer puer Zeenen gerappt, wou ech mech d'Fro gestallt hunn, wéi kënns de op esou eng Idee dat ze soen? Verstees de? Undeitungen? Jo, sou à la, lescht Kéier komm ech an de Büro eran an dann kënnt op eemol esou, ech ech kommen eran, ech war d'Dier zou hannert mer, well ech him wollt eppes soen am Sënn vun Tratsch vun der Aarbecht, ne? An do kënnt dann vun him sou à la, Wëlls mech elo ofknutschen oder sou eppes? Wierklech, wéi kënns de op déi Idee, och wann eng Persoun kënnt, hannert der d'Dier zoumécht an einfach mat där wëll schwätzen, da sees de awer esou eppes net. Dat ass mir nimools an de Kapp komm. Dovun ofgesinn war de ganzen Dag schonn en Tratschen iwwer déi aner Persoun, dofir hunn ech mer geduecht, hatt giff mat deem Thema och direkt ufänken. Jo, keng Ahnung, et si Saachen eben. Dach den Dokter Sommerblock. Videogames.lu hëlleft där bei deng Problemer! Diogo, weess de, et ginn och nach ganz vill aner aner Meedercher op der Welt. Ja, ech weess, ech weess, ech weess. Dat däerfs de ni vergiessen. Ja, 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 ja. Dat heescht. Ah, mee. Soll dat heeschen, probéier deng Chance an da kucks de weider. Wann dat net klappt, da sich der nächst. Wéi wëlls de et soss man? Ah jo, ok. Du kanns och déi ganz bei dir doheem sëtzen a waarden, dass iergendwann enke een un denger Dier schellt. Ech mengen, et gëtt och Rape. Haff. Wéi? Dat ass eng vu ville Méiglechkeeten. Och Also, ech erzielen der zwee aner Geschichte vu mengem Liewen, ok? Diogo, waart se bis ech erëm zréck sinn. Jo, ech waarden op dech. Sou, ech, ech muss mir en neie Projet ausdenken. Wat kéinte mer hei an eiser klenger Village brauchen, fir méi safe ze sinn? Also ech hunn eng Mauer ronderëm gebaut, Dat hunn ech do wou se gesinn. ëmmer erakomm sinn. Ja. Bis op d'Waasserplaz ass op. Ja. Ech hat lo mol vir e Mob Spawner, also eng Mob Farm ze bauen. Ok, I like. Eng eng wat? Eng eng Plaz wou d'Monsteren optauchen fir direkt ze stierwen. Ok, eng Fal. Jo. Jo. Oh ech hunn en Apel fonnt. Mee ech weess nach net wéi een typesch soll bauen. Ech hu Loscht deen mat Lava ze bauen, well dee méi kompakt ass. An am Allgemenge manner Material freet. Wéi wëlls de se spawnen? Wéi ech se spawnen wëll? Jo, also wéi wëlls de d'Mobs spawnen? Well bedenk dass Also natierlech lo ouni Spawner. Ok, d'Multiplayer-Dénger dovunner sinn extrem ineffizient. Just dass du et weess. Déi Lava Spawners? Well ech kann dee mat Fall Damage maachen an do kann ech sou vill Stäck driwwer drécke wéi ech wëll. Jo, mee Spawne funktionéiert halt ronderëm all Player. Awer du kriss net méi Spawns wat s de méi Players bass, ausser se ännert déi Wiessel. Ah ok, jo. Jo, mee dat kanns du um Server astelle gell, wéi vill maximum Spawner. Do man ech dat meeschtens esou, dass ech mir eng Plaz aussichen, déi net all ze wäit fort ass, dass se nach gelueden ass, well hei ginn et jo keng Chunk Loaders. An dann buddelen ech ënnen alles eraus a beliichten déi ganz Höhlen drënner, sou dass do näischt spawnt an de ganze Spawn Rate an deem Raum geschitt, wou ech wëll. Du kanns natierlech och einfach den, ech mengen du hues et schonn, de Spawnpunkt ass jo scho bei eis gesat, oder? Well deen Chunk ass jo ëmmer gelueden, du kanns et och man. Tamara, hues du Youtube Jo, ech un? mengen, vue que dass ëmmer een hei an der Géigend ass, wäert en och ëmmer gelueden sinn. Ech weess net, well ech war ëmmer der Meenung, wa mer forttrëppelen, dann ass den heiten och net méi gelueden. Den de Spawn Chunk ass ëmmer gelueden. Ass deen ëmmer gelueden? Ok, ah cool. Dat heescht, wann s de, wann s de dat elo geréckelt has fir d'lescht Kéier, ech weess et net. Oh fuck. Also ech hunn Nee, YouTube ech muss de un. Sets Okay. den. An ech hunn och e Post gemaach. Dat heescht, du gesäis, wann iergendeen elo soll schreiwen. Dat is tiptop. Wéi geet dat? Ass dat net esou? Doch, elo. Du däerfs jo Nee, nicht dat geet net. miterzielen. Ech waarde bis si mol ausgeschwat hunn. Weess du wat d'Commande ass fir fir de Spawn ze änneren? Ech war set spawn oder sou. Jo set spawn misst et sinn. Ech muss hei duerch den Help kucken, en huet et nämlech net erkannt. Ech hu mech net vertippt, nee ok. Ech gi mol eran, sinn ze vill Monsters. Esou, ech kucke wat ech, ech iwwerleeë mer nach wat ech hei als nächst maachen. Jo, also d'Geschichte vu mengem Liewen. Viru Joren hat ech, ach ech war jonk an naiv an mir haten ëmmer esou eng Grupp wou mer wou mer ëmmer ëmmer an de selwechte Café gaange sinn an eis Wunschdenken erzielt hunn, weess de. Mär sinn jo alleguerten esou léif, esou brav Leit an denken einfach nëmmen, oh et wär nëmme cool eng Frëndin ze hunn, wou s de nëmme ganz speziell Saachen domadder kanns maachen, ne. An ech hunn ëmmer getéinert, oh ech wäert se bestëmmt esou eppes kréien an ech wäert iergendwéis packen an alleguerten déi aner déck ausgelaacht, nee du wäers ni eng eng Spaassmaus kréien, ok? Ech, dach, ech wäert dat iergendwann hikréien. Och am, am, am gréissten Getéinert, dat wäert mega gäil sinn, all Dag, 3 mol am Dag an esou blablabla. Sou. Aus deem Getéint ass an kuerzter Zäit souguer Realitéit ginn. Well am Endeffekt, dat war, soe mer, ech hat am Februar hat ech dat ugefaangen ze téineren an am August war et schonn esouwäit. Dat heescht am Endeffekt vun deenen Leit déi do getéinert hunn, war ech den eenzegen wou et wierklech geschitt ass an dofir hunn sinn ech gehaasst ginn vu verschiddene Leit. Dat ass normal, déi sinn neidesch. Jo, dat dovun ofgesinn, dat. Mee et ass jo eng Kannergeschicht. Da lauschter no. Dat ass eng Kannergeschicht, ech hunn jo gesot, vu mengem Liewen fréier, weess de, wou ech nach jonk an an séiss an niddlech an esou Saachen war, wat elo scho guer net méi klappt. An an d'Windel nach gemaach huet. Nee, Jo. ech man de. Op op jidde Fall, jo, ass dat ee Joer gutt gaangen. An elo si mer am Sträit ausenee gaangen. Well du kanns ni aus enger F F B jo Friend with benefits. Jo jo kanns ni eng Koppelgeschicht dorauser man. Geet net, klappt net aus menger Erfahrung mei elo hier. Ka sinn dat iergendeen eppes aneschters kennt. Ech sinn oppe fir aner Geschichten, mee bei mär huet et net geklappt op jidde Fall. Jo, war traureg. Ok, et war Spawn Point. Ok. Ah, mee dat ass mäin alleng. Wait. Ähm. Ah, du muss vläicht Set World Spawn oder sou man, keng Ahnung. Ja, Set World Spawn. Ok. Wow, mir hunn awer vill Gras. Moien. Moien. Salut. An wéi geet et? Wat maacht der grad? Oh, Minecraft. Minecraft. Minecraft op dengem Server? Yes. Okay. Ok, voilà. Ech hunn e World Spawn Ass uewen am gemacht. Raum gesat. Gutt, gutt, gutt. Solle mer erëm eppes apflanzen oder? Jo. An An wat hutt der schonn vun der neier, vun der gudder neier Saach vun rtl héieren? Rtl You? Jo. Ma scho méi laang. Weess Jo. net wat ech dovunner hale soll. Also am Moment, Ech géif déi soen. Gesiiter wou mech interesséiert hunn, hu keen neien Inhalt bruecht. Dat ass eppes wat si Videoen déi scho ropgeluede waren. Vun dohier, am Moment wéilt ech dat mol nach net rtl You nennen. Mee dat ass am Moment just den Inhalt vun deene Leit. Ech denken ech streamen och mol. Ech bin streamen ech dat och. Mee ech krut mol Feedback vun hinnen. An? Ech hat nämlech Feedback ginn. Ech hunn nämlech gefrot, d'Méiglechkeet eben iergendwéi Weiderverlinkungen un de Leit, dat heescht wann een op deenen hiren Channel geet, dass een iergendwéi och un hire Blog, Site, wat och ëmmer, dass e bëssen Opmierksamkeet fir déi Leit do ass. An op der anerer Säit wéini e View Count, ob e View Count kënnt, an anscheinend soll dat mat der zweeter Versioun vum Site kommen. Hannert der. Mach's gut. Wat leeft? D'Tamara hat e puer Problemer. Ech hu keng Problemer. Pardon, ech hat e puer Problemer. Ja, et sinn ëmmer déi aner. Op jidde Fall huet. Jifferen, jifferen huet, jifferen, jifferen huet Problemer. Natierlech. Na, alles leeft gutt bei mir, dat ass ok, kee Stress. Een Nee, ech huet mengen ech bauen einfach een, een traditionelle mat Fall Damage hei an der Mëtt. Een huet den Krater heihinner gemaach. Sorry. Wien ass do elo erakomm? Mois Jan. Ah. Hallo. Endlech kann endlech schwätzt du mol eng Kéier. Ech hunn gëschter d'Friend Ding vun dir krut. Ja. Ech hu League of rëm installéiert. Schon nees? Nee ech hat ech hat League of Legends lo e Mount laang deinstalléiert an lo ass se erëm drop. Oh nee, dat Wisou? war ganz schlecht. Wisou? Soe mer esou, jo endlech. Ech hunn Boxbox gekuckt Ja, an okay. jo dann krut ech Bock an jo. Wonnert mech kee Meter, well s de well Boxbox e Mann ass, dee Meedecherskleedung undeet a währenddessen mat engem Gamecube Controller League of Legends spillt. Dat kléngt ganz Ok, an schlecht. dat gëtt Loscht op LOL. Wéi geet dat? Dat Fro kléngt mech net net, gutt. et geet awer. Ähm. An e ka ganz gutt Riven spillen dofir. Ja, Boxbox Ah. ass bekannt fir säi Riven Main Also Geschicht. gebt dieser Beteiligung einen Titel Minecraft Streaming Minecraft Community Noob Richteg. Well. Dat kléngt e bëssi komesch. Dat kléngt ganz gutt. Sou Minecraft wou bass de do? Sian kéint och matspillen, well ech weess dass en Ja. et huet. Ech muss just nach mech halt, bei mir ass iergend en Account oder sou. Dat heescht dat dauert nach e bëssen. Ass ok, mir hunn Zäit nach e bëssen. Bis 12 Auer. Oh bis 11 Auer, jo. Dat ass alles mega lues, mega lues. Nö, alles chill. Wéi mega lues? Dat ass alles mega lues. Wat wat mengs du mat mega lues? Hues de Lag oder wéi? Jo esou mega lag awer net sou am normalen. Nee et ass net um Minecraft, dat ass halt am generellen um Computer. Oh, Also. ass vläicht dein CPU iwwerlaascht. Ech kucken eng Kéier wou gesinn ech d'CPU. Control Alt Delete Task Jep. Manager. Vrun allem ech. CPU 100 Prozent. Jo ok. 60 Prozent 54 43 oh lo geet rëm erof. Gesäis de wat am meeschte verbraucht? Mäin OBS. Ah en OBS, ah jo ok. Also. Ah Google, ja. Ah hues Chrome un? Chrome ass déidlech ne? Ech hunn och iwwregens aus Langweil mol ugefaang eng Kolleeg hat mech eng gefrot gehat, well hien net aus der Höll rauskënnt. Aus Bronze. Ja, aus Bronze 5. Wat hues du gefrot? Ech, e Kolleeg vu mär wollt onbedéngt dass ech e bëssen mat hir spillen. Is, hien hat ongeféier 200 Elo-Punkten, dat ass näischt. Dat also, also eng MMR, also Eng MMR vun ënner 200. An déi normal MMR fir Bronze 5, 0 LP ass 500. Wat ass dat fir e Spill? League of Legends. Ah ok. Ech kann guer näischt dovun. Ech hunn innerhalb vun zwee Deeg, einfach nëmme well mer langweileg wor, ech hu säin Account geholl, sinn, ech hu mech dohinner gesat zwee Deeg, a lo ass deen an der Promo fir Bronze 2. Mee dat däerfs de net, dat ass Cheating. Dat ass Cheating, dat ass dat ass Account Sharing, dat duerfs de net. Dat ass net Account, well hie spillt fält hien nees automatesch erof, also ass mer scheißegal. Hien ass mer just dann nees eppes schëlleg. Ah, du mëss es just nach méi illegal. Nee. Wann se. Dingen ass nämlech Account Sharing ass schonn net geduldet, mee wann s de dann och nach booste mëss fir fir Geld ze froen. Ech froe kee Geld dofir. Nee, mee du du frees eng Renumeratioun, wéi s de grad gesot heescht dat ech dat dës. Hie sot selwer schonn, wou ech wou nach gëschter nach zu mär sot. Jo, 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 pass op, pass op, pass op, ech reporten dech. Ech reporten dech bei, ech reporten deen Account. Also soe mer esou, ech hu fir League of Legends schonn 1.000 Euro ongeféier ausginn. Wat? Jo. Sinn dat Microtransaction oder wéi? Jo. Äh, nee, du, also Du jein. kriss, du kanns der RP kafen an dann Skins kriss du dann. Et ass sou ongeféier wéi bei Minecraft um Gomme Saachen bezuele fir extra Saachen ze kréien. Oder einfach, äh, wann du ausgi fir Minecraft ausser Oder déi 10 einfach, Euro äh, am Ufank. hei, ähm, CSGO kenns du jo, ne? Ja. Du hues déi och fir, fir Waffeskins. Ähnlech ass et am League of Legends, du hues fir Champions an déi, jo, ähm. Ah ok, mee dat sinn awer sou Lootboxen déi s de awer och esou kanns kréien, dat ass einfach just fir méi. Jo, mee elo mat dem neien, mee mat dem alen hues de keng Lootbox krut. Mat dem ganz ale System, do hues de Sue missen ausgi fir u Skins ze kommen. Jo. Hefteg. Jo, mee League of Legends ass e Free-to-play Game, do. League of Legend ass e Shenzhen-Spill fir unzefänken. Wat? Si sinn de gréisste Risebetrib, hinne gehéiert all gréisseren Online-Spill am Fong, mee dat wëssen déi mannste Leit. Activision gehéiert. Riot. Nee, Riot ass déi, déi den Developpement maachen, mee de grousse Chef hannendrun, dat ass Shenzhen, Schengen. An Activision gehéiert zu 40 Prozent hinnen. Wat? Schengen gehéiert? Lol. Wat Schengen gehéiert? Oh, komm mir ginn op Schengen! Allez Schengen Riot! Riot Riot kënnt op Schengen! Ech mengen dir hutt eppes falsch verstanen. Nee ech schwätze vum Publisher am Fong, deen deen d'Ficellen zitt an d'Paien ausbezilt bei Riot. Jo. Ja, nee, dat ass Tryndamere. Lännereck. Kéint ech nach vläicht Dénger kréien fir op de Server? Dat ass dat ass alpenmilch.com. Really? Nee, dat ass LEM. Ech schreiwen dat am Discord. Yep. Mäi Stream ass on, kann se kënne dat posten hei twitch.com slash mrglenn. Ah do wolls de. Wart kuck mer een no. What? Ech konnt se guer net huelen déi hier. Ah dat ass den Nightbot. 1.12? Yep. Dat heescht, ech muss äh, eng Kéier updaten. Op den 1.12. Ech denke jo. Ah, ok, nee, ech hunn den Numm komplett vercheckt. Ass Tencent, net Schengen. Tencent Holdings, de Du muss mat gréissten 10 Cent ausginn. Elektronik Tralala op der Welt. Si si grouss ginn mat enger Kopie vu vu Skype, QQ. Ah. Jo, domadden hu se sech hir éischte Millioune gemeet a lues a lues hu se lénks a riets Betriber ofkaf, Deeler vun deenen an. Si sinn och déi, déi et bruecht hunn, datt League of Legends sou gepusht gëtt am Beräich vun vun de vum E-Sport. Well, well si och eng Zesummenaarbecht hunn mat Samsung oder mat aner grouss Betriber a Korea, An déi dat mat, Ganzt. ech denke mat DSL och, oder? Si hunn, ech liese grad, dass 5 Prozent vum Tesla hinnen och gehéiert. Wat leeft? Also, bestimmt, so bestimmt och nach sou eng Miniclip, Mathëllef vun EDF. Miniclip ofkaf. Oh my god, no! Ja, dat ass natierlech keen Miniclip. Dat heescht, Dat heescht so, ja, ähm, League of Legends gehéiert, gehéiert ongeféier 11 awer nach e bëssi. Wat? Nee. Wann dat sollt sinn. Däin Haus huet mech net méi gären. Ech kann keng Truhe méi opmaachen. Wat leeft? Sécher dass net am Verlex. Kucken eng Kéier wat de Server grad seet. Äh, nee, Server 42 sagt nein. Prozent. 42 Prozent äh, Server am sagt Moment. nein. Oh. Wéi laang mengt der brauch ech bis ech full Dia Diamond rëm rennen? Ech ginn der 10 Minutten. Nee. Keng Ahnung, ech weess Eng net. Stonn. Ech denken um 10 Auer sollt ech soen. Ech gi soen 10, 10, eng Stonn géif ech soen. Ech hunn eng an enger Stonn probéiert einfach. Bei mir ver, ver, Ja, verflucht. wanns de vill Luck hues kanns de full Diamond an 15 Minutten easy ginn. Hénger leet einfach Eeër. Jo. Ech ginn, ech ginn iech nach 10 Minutten, dann hutt der 100 Eeër gelöscht. Äh, hues de etwa déi automatesch Chicken Farm gemaach oder wéi? Ech maan eng, ech maan eng automatesch Chicken Farm do. Ech maan eng Massenproduktioun. Dat ass mega cool. Awer gegrillt Chicken wann ech gelift. Gegrillt Chicken, okay. Äh, si mer bei Kentucky Fried Chicken? Ja, ja. Yes. Okay. Ja, mach einfach déi vollautomatesch, wou s de wiele kanns, ob s de gegrillt oder net. Dovunner gëtt et jo eng mat wéineg Ressourcen. Ja, déi ass Ja, du mega brauchs, cool. du brauchs just e bëssi Redstone-Kenntnisser an dann geet déi duerch. Du muss ja just, du muss just wësse wéi wat s de mat Redstone mëss, dat geet schonn duer. Also ech benotze Redstone ëmmer fir Blutt do ze ressembléieren. Fir wat? Fir Blutt ze ressemblen. Ah, ah. Seng Vampir-Bluttläichspuer oder wat? Eigentlech, ech hat virdrun am Meedcheskin, soe mer sou. Ja, dat ass cool. 3, 2, 1, an ech si gebannt vum Discord. Rest in Pepperonis. Rip in Pepperonis, wann et schléift. Bench the Kench, please. Bench the Butt Clench. Flench de Clench de Tam Kench. Clench de Tam Kench. Dir wësst dass dat eng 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 Start eng eng Loading Screen Message ass vum Discord. Am Bench de Kench. Ja. Hei ech kann hei ech kann hei guer näischt ofbauen hei kuck mol. Huet et geklappt? Ass de hei direkt gespawnt beim Ja. Haus? Ok super. Kuck mol Admin kuck mol geil kuck geil. Ja. Ah jo, déi vollautomatesch eropgeklammen. Wéi gleet net? Ech ginn ech du muss Admin sinn wanns de sou eppes wëlls man. Kuck zum Beispill och ech kann hei keen kuck enke hei. Kuck enke hei. Ah jo richteg, du kanns de Spawn net net veränneren. Ja du hues de Spawn lo hei gesat also. Hei Wéi? geet et, Dat den ass hei awer geet. geklappt. Ma ech froe mech grad wat Den dat hei ass, well geet, ma ech dat froe do mech ass grad de Spawn, wéi dat do ass Param de Dann ass de Spawn Area ass dat hei ass mengen ech nach dran, jo dat do ass och nach dran. An deen huet elo direkt déi Parametere mat eriwwer geännert. Ma da muss ech den Ja. Spawn e bësse réckelen, ne? Nee, maach einfach jiddwereen deen den Server kënnt Admin. Geet och. Please don't. Please don't. Gläich gesäis du jiddwereen an Creative Mode, jiddwereen iwwerall Lava ronderëm. Nee, ech setzen de Spawn einfach e bësse méi wäit fort, do wou am Moment net geschafft gëtt, mee dass een d'Haus gesäit an da leet ee sech einfach heihinner, fäerdeg an da benotzt een d'Better. Ech hat emol gemaach, beim Spawn hat ech eng Obsidian Këscht gebaut mat engem Kommandoblock fir sech mech ze TPen. Eng Obsidian Këscht, ok. Jo. Ech wollt Jo. virdrun, ech wollt am Fong e bëssen an den Creative goen fir mat Command Blocks e puer Funktiounen anzebauen wéi en Treecapitator oder sou. Ähm, ech kann net méi an d'Dier, ech kann net méi an d'Haus ran. Ja, ech konnt dat och net. Sot dir Okay, nee, Bescheed. dann verréckele mer dat esou. Zombie, du léiss mech net mat Rou, he? Merci. Nee, ech loossen dech net, net am, net mat der Rou. Ich will nicht, bleib hier. Moin. Moin Sven. Klappt et lo? Ja, man, das war Info. Kënns lo ran? Ja. Okay. Mir hunn iergendwéi verfluchte Bléck hei. Mä dat wäert vläicht nach ëmmer um Spawn-Dénge leien. Wou hei lo? Dat wollts déi man wech huelen? Nee, ech setzen een dran an, jo, keng Ahnung, e geet dran an verschwënnt einfach. Ah, wëlls du mein Haus weisen? Wëlls du mein Haus gesinn, Sven? Nee, mee da muss en awer Ja, ja, iergendwou anescht stellen. Ech wusst net, dass dat esou eng Reegele géing asetzen. Dat misst een awer kënnen awer getrennt maachen, dass een de Spawn verréckelt, ouni dass déi Plaz onbenotzbar ass. Äh, nee, do muss du Admin sinn. Oder du muss iergendwéi en Plugin op däi Server drop maachen, dass de, dass jiddwereen esou eng. Dat war net eng domm Idee, selbst als Default anzebauen. Säit wéini dat dann? Dat war Notch seng Idee. Ja, sou wéi Herobrine reinzegeheien. Also. Nee, dat war en Troll. Mee wann de den wann de Spawnpunkt net verréckelt gëtt, dann ass déi Plaz awer normal, déi ass net dovu betraff. Dat ass just wann een dann dee Punkt réckelt. Dat ass just wann de Spawnpunkt, also Spawnpunkt huet eng Protection Zone. Do spawnen och do spawnen och normalerweis keng Monsteren. Ech fannen dat e bësse blöd, well éierlech gesot, dat misst ee getrennt einfach wiele kënnen, ob een béid Saachen oder. Das soll fir ah. nei Spiller direkt stierwen, wann se. Jo, mee das. Baby? Wéi vill dat? Also ech hunn e bëssi Ark gespillt an jo soe mol esou, et ass net grad ganz gutt ausgaangen, well et ass nämlech esou, ech war ech hu mol d'Zonen ausprobéiert an op der op The Island ass jo am Norden ass eppes dat nennt sech T-Rex. Ah okay. Jo. Déi hunn se Munch, direkt munch, bei de munch. Spawns leie gelooss. Wat? Direkt bei de Spawns. Ja. Huet een do leie gelooss? Wat? Toastbrot? Okay. Sou, da si mer scho mol. Da kann ech mer Waassereemer craften an eng Eisenpickaxe schon. Ech hunn Ech hunn Terrakotta mega gär. Ja, Den Glazed Terrakotta, deen deen zweemol geburnt ass. What? Ja, dat gëtt den Glazed Terrakotta. Domadder Deen glazed, dee mëss de andeems de Terrakotta hëls an deen aneren kann wou den Uewe mëss. Nee, mä wat soss de vu gebennt? Geburnt. Ah, never mind. Ja, dee berühmten zweemol gebannten Terrakotta. Den ass sou berühmt, kee kennt en. Oh, kuckt mal een an engem Stream an, das net den Nightbot. Huet een den Chat um Schierm iwwerhaapt? Ja. Tamara. Ah, okay. Et ass eidel. Mir hunn awer 5 déi nokucken, oder? Sinn Ja. dat. Ech Also ech schéiere kucken ech net schéiere souwisou déi bisher. ganz déi ganze Call zweemol. Ja. Ah sou, okay. Da mute de Stream. Ja, oder mute den Discord, da bass de ëmmer am Time Delay. Ass och cool. So, Sian, wéi geet et? 5 Minuten drop. Ah, mir geet et gutt. Wéi kanns du a sou enger lueser, esou, what the fuck? Hm? Hie klaut all ons Saachen. Nee, nee, nee. Ech sinn hei ënnen an ärer Minn. Du klaus him d'Saachen. Nee, nee. Dach. Wéi soll ech soss déi ganz Dénger kréien? Well ech muss jo d'Dénger an enger bestëmmter Reiefolg maachen. Et gëtt eng Open World. Du däerfs. Net abuséieren op jidder Fall. Net lo all Material benotzen just fir e Rüstungsset oder sou ze man oder sou. Oder et schëtt een einfach. Nee ech weess net mee just et ass do fir ze zerwéieren, et soll ee just net abuséieren. Jo dat kann kann sou. Also ech hu mer eng ech hu mer eng Eisen Chestplate gebaut. Ech war déi 100.000 Diamante sichen, ech hunn nach näischt dovu gemaach ausser déi eng Pickaxe déi ech net bei mer hunn. Also ech hat just lo. Den Enchantment Dénge gemaach ne? Deen ech mol nach net gemeet hunn. Äh, nee, mol, mol net, den hunn ech nach, den hunn ech och nach net gemeet. Well ech wollt eigentlech als éischt d'Kéi verduebele fir Lieder. Ah jo, fir, ja. Ja, fir d'Bicher. Ja. Lapis Lazuli, dat misst e bëssen do sinn. Lapis, jo, do hunn ech souguer e Päckche fonnt, ne? Ech wëll ëmmer nach eng Kaart maachen. Ah jo, ma Kann dat ee misst maachen. alles do sinn, ne? Ech hunn, Do ech. misste mer d'Saachen alles hunn. Hu mer och eng Zuckerrohrfarm? Jo. Ja. Ja, jo, déi ass nieft dem Haus do. Ech Ja. hunn Ech gi mol emol. e bëssen. Nee, mir hu keng Zuckerrohrfarm. Mir hunn guer keng Zuckerrohrfarm. Nee. Dat kann net do, dat ass net, dat kann net woer sinn, well, also, mir, mir hu wierklech en Zucker, fuck, ech, ech sti schon an engem Block fest. Kënnt vun, dat kënnt vu Léien. Nee, mir hunn se guer net. Mir hu keng Zuckerrohrfarm hei, ass guer keen Nee, mir Zuckerrohr. hu keng Zuckerrohrfarm, mir hunn eng Creeper Camouflage Farm. Ja. Also ech hunn ech hunn op mengem private Server eng Kéier gespillt, op mengem private Server an jo, ech war am Haus bauen, sou en Haus aus Haus aus Holz an dann héiers de einfach sou een aneren spawnt eng Blaze. Wisou? Et war een am Creative Mode deen ech wollt mech heiansdo an jo hee spawnt eng Blaze an ech sou what the fuck wisou hues de dat gemaach wisou hues de dat gemaach? Hee fänkt u mat laachen an ech wousch genau dass hie mech trollt. Ah jo, dat ass wa jiddereen Admin ass. Soe mer esou, säin Haus war dono mat Redstone verconnectéiert. An iwwer iergend, iwwer iergendeng Plate, iergendeng Pressure Plate, déi eenee gelaf ass. Boom. Jo, iwwerall. Si waren alleguer matenee verbonnen. An iwwerall a sengem Haus war TNT verstoppt. Nëmmen TNT? Wéi vill? Ee Stack, zwee Stacks, dräi Stacks? Fënnef Stacks. Easy. Et war dono ongeféier, jo. Ech mengen aus enge, aus der ganzer Dings kriss du jo meng ech ëmmer nëmmen een TNT raus, ne? Aus, jo. Also kanns de virstellen wéi laang ech gefarmt misst hunn. Jo, dat missten 15 Stacks Sand sinn oder sou. Jo. Dat geet. Nee mee déi 5 Stacks. Gunpowder mat enger Mobfarm. Mobfarm, jo. Ja, Mobfarm. Also meeschtens hunn ech truheweis mat Gunpowder an ech weess net wat domadden ufänken. Fireworks. Dat ass mäi Problem meeschtens well ech. Also du kanns Gunpowder ganz gutt bei mir ofginn. Déi ass och, déi ass an 10 Sekonnen ass d'ewech. Also nee nee fir de Moment souwisou gëtt d'Farm eréischt gebaut, also mir sinn nach net op deem Punkt, mee soen der Bescheed. Nee dat ass merci. Merci. Mee Also en Trade fir en Trade, dann sinn ech averstan. fir fir wat wëlls de dann? Ähm Steven, Ja. war deng Mobfarm vläicht, also du bass elo net esou wäit am gaangen, mee mar se vläicht e bësse méi héich, äh, dass de wäit genuch ewech vun Höhle bass. Vun Höhlen? Vun Höhlen, jo, ënner. Ah, mee déi botzen ech. Dat kënnt. Ah, ok, dat botz de. Ech botzen alles. Hien ass eng Botzfra, ne? Ech, ech ma, ech man déi, déi Mobs spawnen nämlech einfach ëmmer nëmmen esou, keng Ahnung, 100 Bléck an der Luut. Ma ech probéieren alles drënner fortzehuelen, sou dass de Spawn Rate komplett null ass, ausser op dëser Plaz. Ja, ok. Dass néierens eppes, jo. Bass du eng Botzfra? Nee. Du hues awer gesot, du botz Höhlen aus. Mee ech halen awer d'Haus hei propper. Also esou gesinn, ech këmmere mech schonn ëm deen Deel. Nee, dat war, dat war e Witz. Hien ass eng Hausfra. Jo, also du kanns mech als Hausmann nennen hei, wierklech, jo. Ech kachen a botzen. Hausfra. Du mëss dat gären. Jo, jo, ech man dat gären. Säis de. Ech kachen och gären. Mee wat ech nach méi, nach méi, also nach léiwer hunn wéi kachen, ass iessen. Ech hat geduecht, wat ech, wat s nach léiwer hues ausser kachen, ass gekacht kréien. Nee, ech. Ech fannen et nach besser wann s dat selwer kachs. Jo, oder wann s de vun der Bom gekacht kriss, mee dat kann ech net méi Ja, maachen. Family ass ëmmer eng extra. Ja. We are family. I got all my sister to me. Ech kann den Text net. We family. Na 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 na. Lescht Kéier wou ech gekuckt hunn, hu mer Minecraft gespillt, net Singstar. Bass de sécher? Nee. Ey man, Steven, weess nach déi Ronnen Staffel am Fluss? Mam, äh, mam ja, Daniel. Ja. Nach virdru beschwat sou, ja. Soll mer nach eng Kéier spillen? Oh, kann ee roueg man. Ja, komm, man mer. Wann et net sou spéit ass, dann ginn ech dovun aus, dass, dass den Niveau och e bësse méi héich ass. Ähm, ja, ähm, ech Ja, soll, hein? äh, ja, ähm, äh, äh, Hoffe mer mol. Ja. Also, Ja, ech froe Die fir een Hoffnung Favor. stirbt zuletzt. Komm, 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 mal, komm mal eng Ronn. Ech ginn iech den Link an den Discord. Oh nee, ech si lo hei umgaangen. Ah. Ech si lo hei voll Okay. motti mat menger Farm. Ja, en huet säi Okay. Plang vum Owend. Bëss méi spéit, dann gëtt et awer e bëssen méi spéit Niveau. Ass ok. Da kënne mer erëm Penis Synonym an den Ding huelen. Nee, Ech ginn mer Méi. Dat huet schonn alles. du kann. Cosplay. What? Ah, Crossplay. Ja, Cosplay. Kee Cosplay, ja. Ah dach, dann, mee da kënne mer awer och Singstar bei Minecraft spillen, ne? Ech hu mer meng Mamm gefrot, gefrot, jo wat ass Cosplay? An jo, meng, also meng Mamm huet déi bescht Äntwert ginn, Cosplay, dat ass wann s de mat engem anere spills. Jo, Oh, wat ass da kann- Crossplay dee Moment? Nee, nee, Ja. mee si, si huet geduecht Cos, also si huet geduecht Cosplay wär, wär Crossplay. Ja, Kostüm spillen. Okay. An si huet mer leschtens eng Noriicht geschéckt, wou bei eis e Déier gestuerwen ass. Seet si, jo, den Numm war, waart meng Bull. An seet se, jo, de Bull ass gestuerwen, lol. Autsch. Hashtag no answers to that. Dat ass wann d'Leit mengen et wär Lots of Love, ne? Ja. Dierf ech eppes soen? Ja. Ja, so. Ah okay, ja, Diamonds an der Rei. Fuck you! Du bass wéi gesot net den éischten. Ja, ja. Definitiv méi schnell wéi ech, holy shit. Jo, dat wor elo scho bei 4 Stéck duerch Strip Mining. Ja. Wat, Ah, du ja, ja. Strips? Dat wat mer och do Ech hat et, ech hat et haut och gemaach, mee ech hat wierklech Pech. Ech hat näischt Ja, dat ass eng Saach vu Gléck, ne, well d'Technik ass jo banal. Nee, nee, normalerweis, also normalerweis klappt et wierklech esou, esou gutt. Ech, Ähm, ech hunn en eegenen Ark-Server, by the way. well du has gesot, normalerweis Du hues mech nach ëmmer net iwwerzeegt. Ech hunn en op Nitrado kaf fir 10 Euro. Fir e Du brauchs Mount. keng Serveren ze kafen, maach se selwer, hues se Ja, selwer. äh, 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 wëlls du, dass mein Computer dauernd ofschl- äh, ofstierzt? Ja, okay, Ark ass e bësse méi hefteg. Hm. Ja, ass mer opgefall. Ech hu mol op Nitrado gekaf, den 10, 10 Euro de Mount, ähm, souvill RAM wéi d'Spill brauch, äh, dass. Mee eigentlech brauchen se net all ze vill, et ass einfach just en iwwerlaaschter Computer komplett mat onnéideg Rechnungen. Ja. An ech froe mech ob een do net besser huet einfach wann s de en ale PC hues oder een einfach iergendwou en ale keefs, packs Also, Windows drop also mäin an éischten, also mengem eelste PC deen ech lo hunn, dat ass eben nach mat Windows Vista drop. Wéi hunn ech dat lo gemeet? Lo hunn ech Kabelzunn an déi aner Hand. An dann hunn ech, ech hunn nach en, ech hunn nach en, lo weess ech net méi wéi den heescht, Jo, du kanns Bléck ja. och offhand maachen. Ech hunn lo nach den, ah ech weess net méi wéi den Numm vum PC ass, en. Pentium. Nee. 3. Nach, nach méi en, ee méi alen, een wierklech, nee ee vun den éischten. Oh, also Waassertempel. Mee wéi eng Generatioun? Achtzeger, also d'Commodoren, Amiga-Zäiten? Commodore. Commodore. Ah ja, ech, fir mech ass dat kee PC. Das, Wat ass ja. dat dann? Eng Konsol. Et leeft, et leeft nämlech op e ganz aneren Typ vun Betribssystem. De Betribssystem ass op enger Diskett, en ass guer net um Computer gespeichert. An dat ass jo e Diskett-Prinzip. Fir alles wat s de wëlls man, brauchs de eng Ah ja, Diskett. Flop, eng Floppy Disk. Ja, ja, genau. Jo, ech hat vill Spaass mat engem Commodore 64, sau vill Spaass mat deem. Indiana Jones, Lemmings, Tonnen Ah, Toddspiller Lemmings, gespillt. ah, wunderbar. Ja, mee fir mech, das, das, ech weess net, ech kréien déi net wierklech als Computer, obwuel et ganz kloer Computere sinn, mee dat ass kee Personal Computer, dat ass, dat ass wierklech méi eng Spill, déi virun allem geduecht war fir einfach Rechnungen ze man an spillen, spille, spille, spillen. Play the game. Ups. Du muss jo ëmmer den, äh, muss jo ëmmer de Computer nei starten, wann en eppes Neies starte wëll oder sou. Ja. Ja. Ech weess net, ob s de Kassettelieser has. Ech hunn, Kanns ech hunn nach nach Kassettelieser. Ah, dat war herrlech. Dann ass déi Kassett mol eng Minutt laang gelaf, bevir dass iergendeppes um Schierm komm ass. Ja. D'Kassett misst wierklech ganz duerchlafen an dann hat en de Programm eragelueden an an dann krus de op eemol um Schierm gesot, ok, a lo lued deng Speicherplaz, drécks de ok. Gëss däi Code an vun der Speicherplaz an da seet en der, ok, lo huel Kassett Nummer 3, Säit B. Ah, dat war Genoss. Oder Indiana Jones, ech ginn duerch eng Dier, Insert Disk, also Floppy Nummer 7. Ech ginn aus der Dier erëm raus, Floppy Nummer 4. Ech ginn duerch aus der Stad eraus, Floppy Nummer 3. Dat war herrlech. Du bass sou domm, firwat gees de ëmmer erëm duerch déi selwecht Dier? Du weess jo ganz genau, du muss de selwechte Floppy erëm dra maachen. Ja, mee nee, dat war sou. D'Luedzäite waren Nee, nee, esou nee, schlau d'Spill, gemeet, dass d'Spill de. misst dat soen. D'Spill misst dat Was eigentlech ass dat da soen. fir eng, was ass dat da fir eng, eng, äh. Koordinaten. Ja, wisou ass dat da fir eng Koordinat? Waassertempel, meng ech. Waassertempel, nice. Ok, ech schreiwen dat op. Dat ass en, dat ass eng, een Notchapfel gratis. Fir Wat? was dat? Portal. Ah, ass dat also Portal, ok. Ech heem kommen. Am Nether? Jo. Ok, Nether-Koordinaten, ok. Nether-Koordinaten, ok. Et huet ausgesinn wéi eng Lëtzebuerger Telefonsnummer. Léif Kanner, fannechgelift net dëser Nummer ukruffen. Et Ruff kéint e. fannechgelift un 79 85 42, är Hotline fir wann der eng Floppy Disk bestelle wëllt. Probéiert, villäicht ass wierklech nach eng Nummer drun. Gëff mir d'Nummer, ech probéieren dat gläich. Sou, wéi war dat? Lues, lues, Moment, ech hunn nach net. 79. Moment, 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 ech man hei mol. Also, 7, 9. 85. 8, 5. 42. Jo. A fro no enger Floppy Disk. Also ech hu gläich nach eng Kéier Stack Bloer. Pass op mat sou Zeenmodesdaags, Leit si paranoid. Oh. Oh nee! Okay. Ech hunn e Mining Dingen Mineshaft fonnt. Nice. Ënner mengem Haus. Ah, ja, ja, richtig. Ja, ech hat de lech gefonnt. Ah fucking Creeper! GG, well played, Ka sinn dass mate. een Deel schon gutt beliicht ass, well ech sinn duerch gerannt an hu mol iwwerall Fakele geluecht wou ech konnt. Ah jo, da sinn. Ah fuck! Ech wollt e bëssen Spawn Swirl reduzéieren domadden. Fuck me! Nee. Scheiß Witchen! Ech haasse Witchen an Zombies! Ech fannen dat cool, d'Witche kruten en neie Soundeffekt. Ech weess Ja. net wéi déi kruten, mee si hunn eng nei Laach. Oh Gott, ech hunn en Diamond an enger Mi an enger Minecraft Witch Chest gefonnt. Cool. Ja, GG's! Dat zielt net, du hues se net gemined, du hues se fonnt. Mee dat ass awer en Diamond. Hat een eppes géint z'iessen mat Toni? Dat ass eigentlech méi selten dat ze fannen. Okay. Ech mengen ech man direkt en zweete Stack driwwer. Zweete Stack scho gemaach. Hm? Dat ass net vill méi wéi Also ech hunn also ech hu souvill Luck an de Spiller Theo also so mol esou ähm, ech hat eng Kéier an engem ähm, an der Lootbox am League of Legends Jan du kenns d'Jan Ja. Ech war ech wousst net dass et dee Skin just duerch ähm, Lootboxe kritt mee äh, so mol esou Hexdash Annie Ah. Gererollt. Ja, dat ass Ja, ultra Lady. rar. Hextech Annie ass e Skin dee muss de mat 10 Gemstones kréien an Gemstones hunn eng 0,1 Percentage vun enger dees de kriss aus enger Lootbox. Net 0,1, Ah. 1,3. Krass, ech fra ech ech verstinn net firwat dat doten nach ëmmer net als eng Art Gamble agestuuft ginn ass. Et ass eng Art Gamble, mee et ass halt dat ass halt just wéinst der Optik. Das, Well a das China ass dat Spill awer nach ëmmer legal, ne? An China ass d'Spill legal. Ok, well si Das si jo eng- déi, déi gären bei Videospiller direkt soen, dat gëllt als Geldspill, also ass et illegal. Nee, mee das, Diamonds! Dat ass en optional, en optionalen Deel vum das, Spill. das en optional äh, Saach. Du muss et net kafen. Du kannst Ja, et, ja, ja, also, ja. d'Spill ass jo completely free. Also Ja, completely ja, free. mee dat ass Just deene halt meeschtens wéinst- egal, weess de, dass einfach, dass eng, wéi zum Beispill ähm, CSGO krut jo ultra den Hummer drop gesat an de ganzen Lotto-Beräich ass jo komplett gestoppt ginn mol. Bon, ech weess net, wéi wäit de lo erëm um Lafen ass, mee och Valve wëll sech komplett dovun oftrennen, well dat schlecht Publicity gemeet huet fir de Betrib. Ech wäert lo wahrscheinlech stierwen oder schéi propper am Waasser landen. Kucke mer. Lucky. Hu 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 hu. Spaß, okay. Oh Gott. Du muss Ja. méi breet Waasserdüner man. Ëmmer. Ech hunn, ech hunn, kanns de Mara froen, ech sinn oft esou gestuerwen. Ja. Ah, mee ech, ech hat d'Waasser just niewendrun, ech hu just alles ronderëm zougebaut an ech wollt dat net méi opman. An Du war hues de dat ass geléiert, net dass du et schlëmm. awer muss. Nee, nee, ech man et net. Ech wäert wahrscheinlech nach e puer mol stierwen, mee et ass net schlëmm. Ech hu just d'Material derbäi, wou ech brauch fir ze bauen an ech kommen nëmmen erof, wann ech kee Material méi hunn. Ech fann dat déck Komesch. An esou brauch ech och net Iessen ze verschwenden. Oh. Iergendwann, iergendwann spille mer Hardcore. Iergendwann spille mer Hardcore an dann mir Okay, keen da kann Iessen ech mer méi. dat net erlaben. Ah! Nee, Iessen ass kee Problem. Diamonds! Diamonds are. Nee, Diamonds in the sky. Diamonds are forever. Mm, ech hunn insgesamt lo scho well 12 Diamonds fonnt. Halt so näischt van de Stift. Ech hunn e fucking Diamond an enger Minecraft with Chest äh, fonnt. Also ech hu méi rare Saache krut wéi s du. Mein Fortress fonnt. Mein Diamond war méi vun der Rarity méi äh, méi wéi wéi däin Diamond, wéi deng 14 Diamonds. Äh, Bitch. also ech kann der schon eppes soen wat mat mat Chance ze dinn huet. Ech spillen e Kaartespill dat heescht Undercards an do ass et eng Warscheinlechkeet aus engem normale Pak eng eng vun der héchster Raritéit ze kréien, wou et just 4 Zorten dovunner de Moment ginn. Ech hunn et hikrut 5 mol déi nämmlecht Kaart ze zéien an déi Warscheinlechkeet dovunner ass all Kéiers eng 0,0001 Prozent Chance gewiescht. Ech hunn 5 mol hannerteneen déi nämmlecht krut. Fuck me, wéi wéi hues du dat hikricht? Dat ass déi Ech éischt hunn dat Kéier. nogerechent, ech hat 0,. Dann rechent, mëss de einfach nach 32 Nullen hannendrun, 33 Prozent Chance, dass de dat hikriss. Shit! Dat ass déi éischt Kéier, dass ech esou vill Lack op engem Haufen gesinn hunn, deen och nach zesumme battelt. Jo, de Problem ass einfach nëmmen, ech konnt déi Kart nëmmen eng Kéier spillen am Deck. Also ech hunn et fäerdeg bruecht a mengen an 20 Basic Basic Packs an an Hearthstone 5 mol déi selwecht Legendary ze kréien. An et war och Millhouse et war Millhouse Manastorm, dee uselessten Legendary am komplette Game. War wéinstens gëllen, da kriss wéinstens bëssen Dost dofir. Nee. Ech hat se, ech hat se net op gëllen. Ech hunn se awer ge, ech hunn se, wat? Kanns cool Saache mat deem maachen. Ja, mee mam alen, net mam neien. Den neie gëtt, gëtt dengem Géigner einfach Spells fir free. Maja, also cool Saachen am Sënn vun am Pseudo-Koop-Modus. Wéi zum Beispill onendlech Armor cracken oder mam Cho domm Saache maachen. A grad elo mam Reflection. Oder villäicht, wéi heescht et, wann s de, soe mer esou, du hues Archmage Antonidas op dengem Feld, ne? An de Géigner, an de Géigner spillt Millhouse Manastorm. Wat mengs, wat, wat sees du? Thank you. Nee, du sees aha! Aha! Du, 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 Duell! Nee, dat seet en net am Hearthstone. Jo, do ass et einfach nëmmen GG, well played mate. Nee, do ass einfach Pay ran, gewann Games, bass fäerdeg. Ausser du spills géint Kontroll, dann dauert e bësse méi laang. Wat? Jo. Ausser du spills géint wat? Kontroll. Ja, ja. Naja, ech kennen een, deen huet sech beschäftegt en Enemy Full Mill Deck ze spillen. Jo, dat, déi sinn, déi sinn erstaunlecherweis net mol esou lues. Jo, an déi ganz Zäit, Géigner zitt eng Kaart, Géigner zitt eng Kaart, Géigner zitt eng Kaart, oh du hues eng Handvoll, oh du zitts awer weider nach Kaarten. Wat ech hibruecht hunn, ech gëschter an engem an engem Custom Game géint en anere gespillt, deen dee stäerkste C'Thun deen ech bis elo gespillt hunn, en hat 100 Damage. Nëmmen? Nee en hat esou soss wär ech soss wär et wéi dat soss wär ech vum Damage gestuerwen vun dem vum Fatigue. Ja rëm en Diamond what the fuck a rëm an enger Minecraft with chest with chest. Jo du weess schonn dass deen an deene méi neien Dénger net sou also wesentlech manner rar sinn ne? Jo mee wisou rëm en Diamond? Because I can. Wéi de Minecraft. Wat ass? Mee ech fannen am allgemengen ongewinnt souvill Diamanten ze fannen. Ja. Ech hunn d'Witz schonn. Wanns de Tinkers huet deen der 20 nei Materialien erandréckt, dann ginn déi dote vill méi selten. Jo, ech hunn grad witzeg fonnt gehat. Ech gesi Lava roflafen, wat setzen ech drënner? Redstone. Wat geschitt? Redstone stoppt de Block ëm 3 Sekonnen vum roflafen. Den hei? Hoppa. Ass ähm. Limit kanns nach stierwen, da kanns och erëm. Jo, mee ech wëll vun hei, ech wëll bauen. Also. Chill, chill, holy shit. Holy macaroni. Nee, wierklech. Oh, dat gëtt assi. Wat, rtl? Nee, rtl huet jo schon selwer sech e Bock Däitschen geschoss. rtl. Naja, déi huet sech Mä scho mir selwer feelen e esou Bock eppes geschoss. wéi, wat sinn dat? Eng Dosen Cobblestone-Bléck, fir dat heite fäerdeg ze man. An ech muss elo nach eng Kéier erof. Am beschte stierwen ech net. Wutsch, voilà, an d'Waasser. In the water. Das gëtt en säi Vulkan. Jo, nee, ech hat mech jo net zougebaut. Ech wousst schon, dass et kéint déidlech ginn virdrun. Du has en mol ausgetestet. Jo, en hat sech, en hat sech mental drop virbereet ze stierwen. Jo, richteg. I'm now mentally prepared to die. Wéi finn ech Heroes of the Storm? Wéi oft weess du dat nach? Nee, Heroes of the Storm, net net Hearthstone. Jo, dat hues du d'lescht Kéier och scho gefrot. Ah. Ech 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 komme grad vun der Aarbecht. Also virun zwou Stonnen war meng Aarbecht fäerdeg, mee ech hat nach. Also ech sinn online komm, do wor ech grad vun der Aarbecht komm. Ja, mee wann s de sou eng Aarbecht hues wéi ech, wou s de déi ganz Zäit muss mental irgendwie do sinn, dann ja. Als ob et net mental ze wéineg ze dinn ass, wann s du op enger Tankstell schaffs. By the way, Diamonds! By the way, wéi eng Tankstell? Tanksäil Nummer 4 fand ech gift. Ja. Okay. Dozou kann ech jo wuel nëmmen Ups soen. Ups. De Skelett huet mech geschoss a lo sinn ech am Haus. Kuck. Shit. Scheiss, hunn ech net genuch, hunn ech net genuch wéi dat huet ee vun iech D'Äntwert ass nee. Kuelen? Jo. Kéint ech vläicht, kéint ech vläicht Kuel léinen? Du kanns eis hei elo siche ginn, hei hei a mengem Wee sinn meng ech nach etlech. Ich brauch Kohle! Ech missen e puer Kuelebléck do sinn. Boah, ech komme mol aus menger Einsamkeet mol erëm erop. Wou wars du? Ech sinn um gaangen eng Minn ze maachen hannert der eiser Village. Eng dekorativ Minn oder eng funktionell? Eng Minn fir ze minnen obs du eppes fënns. Ah, Lava, Lava, Lava! Mister Lava, Lava. Bombastic. Nee. Nee, just, just no. Was there? It's not how it works. Wat soll d'Minn aner Funktioun hunn als Rohstoffe sammelen? Wësst Dir ob ee Lava direkt op Waasser setze kann? Jo. Ja, da gëtt et, da gëtt et awer Obsidian. Gëtt direkt Obsidian dann. Ok, mee et geet awer. Jo, nämlecht och ëmgekéiert. Dat heescht och wa soss kee Block ronderëm ass, ech kann en einfach direkt op Waasser setzen an dann entsteet e Block. Jo. Normalerweis jo. Da mécht et psscht. Eng Vorsicht zum Beispill. Ech war der Meenung en géing nämlech einfach verschwannen, d'Lava. Ech ech war der Meenung dass et guer net geet wëlls de näischt, du kanns jo och kee Block op op Wësst Waasser. dir dass der wësst dir dass der Obsidian am Real Life hierstelle kënnt? Jo, et ass jo och en De echte Waasser Steen. de Waasserinhalt muss just 3 Prozent sinn, well soss gëtt et zu engem engem anere Steen. A wat sinn déi aner 97 Prozent? Lava. Also Metallerzen. Ja. Ah. Net Steng? Nee. Dat si Metallerzen. Metall. Jo, mee de Gros. Ass keen keen Metall. Ok, dann huele mer nach Granit and Company raus. Nee, du musst just, Waas, de Waasseranhalt muss just 30 Prozent, 3 Prozent sinn. Also ënner 3 Prozent, dann, well soss gëtt et zu engem anere Steen. Ok, du sees, du sees, kéint een, kéint een et selwer man. Kéint een selwer man, also wann een, wann een e bëssi sou, sou seet, wann een dat do géif, Wann Mee du kanns jo och einfach nëmmen, well wéi nenns de dat dann, wann d'Lava einfach ofkillt an zu Steen gëtt? Ech war der Meenung dat wär Obsidian. Dee schwaarze Lavasteen halt. Dat ass Lavasteen. Lavasteen, ass dat de richtege Begrëff? Nee, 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 nee. Den, den, also Obsidian ass wierklech nëmme wann e méi dicht ass. Ech huelen un, den Waasserendeel spillt do eng Roll, well Lavasteen ass extrem porös. Obsidian entsteht bei rascher Abkühlung von Lava mit einem Massenanteil an Wasser von maximal 3 bis 4 Prozent. Bei, höhere, bei höheren Ge äh, Gehalten an flüchtigen Stoffen ähm, würde sich sonst äh, auch bei schneller Abkühlung das Gestein, äh, Gestein zu Bimstein aufblähen. Bei, äh, bei langsamer Abkühlung entsteht Pechstein. Willkommen bei einer Folge von Der, die, das und der kleine Maus. Moien. Bonjour. Hello. Dir diskutéiert iwwer Lava. Moment mol! Nee, mir diskutéiere wéi Obsidian entsteet. Och et ass net. Lava, einfach nëmmen drasprangen a jäize wéi en wéi en ofgestachent Schwäin, wéi an engem vu menge Let's Playen, an hoffen dass de rauskënns, dass deng Saachen iwwerliewen. Dat ass Lava. Nee, wann et steet, kriss de Obsidian a wann et flësseg ass, kriss de Cobblestone. Ok, mee da froen ech dech elo nach eng Kéier, well ech sinn nach net iwwerzeegt, ob déi aner mer dat richteg beäntwert hunn. Wann ech an engem Pull vu Waasser sinn an ech kréie kee Buedem, also obviously a Minecraft, kann kann ech dann den Eemer Lava einfach an d'Waasser schëdden, fir e Block ze kreéieren? Waasser ass, gëtt jo net als Block definéiert, dass kanns drop setzen, souwäit wéi ech weess. Mee kann ech den Eemer draus do erausschëdden? Wann hien den Eemer erausschëtt an d'Lava sech Ech mat. mengen net. Waart, Moment, ech Dat ass och ech dat. fannen dat Kënnt net einfach probéieren, he? Jo, probéiert aus. Ech hunn ech hunn en Eemer, ech ka Lava siche ginn. Mir hunn en Eemer Lava do uewen. Ech ech probéieren et. Ech sinn der Meenung, et klappt net. Also ech hunn an Erënnerung, dass et direkt Obsidian gëtt. Oh. Ah, ech probéieren et einfach. Nee, du muss et vun der Säit muss du drop lafe loossen. Einfach nëmmen drop leeën geet net. Du muss Well vun der wann se Säit drop Kontakt lafen hunn, da gëtt et Steen. Jo. Wann et zwee Stréim sinn, déi sech treffen. Mee dorëms geet mer net. Ech wëll wierklech Jo, nëmmen. du wëlls wierklech. Also, ech hu grad hei. Diogo, wëlls du? Wou bass du? Ech Du bass an kommen, den ech sinn Minen. ënnerwee, ech sinn ënnerwee. Dann ass jiddereen Zeien. Ech sinn For ënnerwee. Science. Science an the Minecraft. Wat ass mat mengem Numm? Oh Gott, Ja, oh okay, ech sinn nee. der Meenung. Waart, ech Okay, wou schreiwen. bass du? Ey, wat, wou, äh, wou sidd der alleguer? Ech kommen op mech. Ëmgefall an ausgelaf. Jo, mä. Don't forget to bring your towels! Kann et, wat? Don't forget to bring your towels. Don't Lava. forget Okay. to bring a wet towel. Oder High Towel. Hi. Mister Science. Malava. Nee, nee, kanns du ofleeën. Allez. Malava an ech hunn e rouege Source-Block. Rietsklick klappt net. Et geet net. Rietsklick geet net. Well ech wollt, ech wollt halt eng Méiglechkeet hunn. An dat heiten? An engem Waasserkierper einfach. Bass du da verreckt fir dat donnen Mann? Dee Block, dee brennt, dee, dee. Voilà, dat gëtt einfach Steen. Dee, dee Bam brennt of! Ja, an? Da looss de Bam brennen! Ma nee, de Bam huet lo missen dru gleewen, well e soss verbrannt wär. Ok, also et klappt net. Mee mir hunn awer flotte Stone hei um Buedem. An do ass en Zombie hannert der. Scho gesinn. Bujaka! No, sei se mat Rou! Uah, wou kënnt deen dann hier? An ouni dass een et mierkt, sou, Ups, ups, sorry, dat wollt ech net. Ja, ech hunn nëmmen nach zwee. Ech hunn nëmmen nach zwee Häerzer. Creeper hannert der Sch Creeper! Brout, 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 ech verschenke Brout, du däerfs mech net schloen. Ech wëll dech schloen. Ech hunn dach nach Creeper hannert der, mei Gott. Wéi ass dat mat Hashtag Liebe an esou? Du hues just nach zwee Häerzer, wat ass mat deenen aneren? Hues déi verschenkt? Déi aner, wat? Also, wanns, wëlls de wierklech haut den Thema vum Dag erëm ufänken? Dokter Sommer, Part 2. Jo. Sou, äh, fir, fir, fir de Madsplay. Madsplay! Nee. Dach, Nee, ech lauschter. wollt eigentlech net wëssen. Ah, Dat dann ass ass jo gutt. war just eng domm Uspillung, wat s dat jo um Gameland permanent gesot has. Jo. Ja, Punkt. Ja. Hey, äh, Madsplay? Nee. Chris, du bass de Dokter Sommer, okay? Ass von Lava Glas. Ja, ass den Dokter Sommer, jo. Voilà. Ass dat wat ech mer geduecht hunn. Merci. Ech sinn an der, ech war grad an d'Dusch. Meng Frëndin geet gläich an d'Dusch. Kann hatt schwanger ginn? What the Jo, jo, ma fuck? sécher. Jo, ma sécher, op jidde Fall. Wann hatt Seef benotzt, wou s du drop deng Männlechkeet iwwerspillt hues, an hatt benotzt se, fir seng Weiblechkeet ze wäschen, dann jo. Obwuel dat alles géif oftöten, mee et geet, et geet. Ech hunn iergendeppes fonnt. En Dungeon hunn ech fonnt. Ech Ja, hunn du hues eng Dungeon. Minn fonnt. Ja, ah. Okay. Ja, ech war do emgaangen. Ech meng, dat ass déi nämmlecht wou. Wann den Hugo elo eng Stronghold fonnt hätt. Well dat ass e Problem, déi Minn, ne? Well ech wollt nämlech hei ënnendrënner alles botzen an dass ech hei eng Minn fannen ass. Bon, deelweis ass et scho gebotzt, mä op der anerer Säit. Ech muss soen, dofir dofir ass et vill méi einfach, ze einfach de Monster Spawner méi héich ze bauen. Jo, wat muss een an ärer Welt Esou staark wäert de lo och net betraff ginn. So, wat muss een an ärer Welt beachten, ausser dass ee keen Game Mode 1 huet? Ähm, ass der Schwierigkeetsgrad? Dass d'Zombien u sinn an d'Monsteren déi. Hei sammel déi Schielestécker, da kënne mer eng Achterbahn bauen. Ech weess net, kann ee mer mol d'Dénge schécken, da kucken ech eventuell fir eropzekommen. Kucken mol wou ech erauskommen. Jo, schécken der de Link. Wanns de wëlls, ech hunn der meng IP och scho geschéckt. Jo, ech hunn se scho gesinn, merci, merci. Schécken der et eriwwer. Wann bass du ee schlechten Verfolger vun eis. Häss sollten d'E3 kucken, do häss de d'Passwuert scho kritt. Wat? D'Saach mat der E3, dat Thema muss ech elo net uschwätzen, oder? Nee, muss de net, mee ech soen nëmmen, du häss kéinten eis nokucken. Ech erënneren, ech erënnere mech nach drun, eisen Stadlandfluss. Dee war geil gewiescht. Dee war wierklech geil. Dee war geil. Also an engem gewëssen Aart war et scho wierklech geil. Also war wierklech. Wat ech net verstinn, do waren verschidden Leit déi wollte wierklech seriö dat spillen. Jo, wat leeft? Wat leeft? Wee spillt schon um 4 Auer moies Stadt am Fluss seriö? Ech? Ah pardon. Ausser de Steve. Vill Leit méi seriö si wéi dir, mee ech meng dat wësst der schon. Mir sinn dach déi seriöst Leit op ganzer Welt. Dat kanns dach net comparéieren mat aner Leit. Seet deen, dee League leeft. Fäerdeg. Dat soll duergestallt sinn, Sianna, wat ass. Ah, ech benotze meng radikal Methoden hei fir d'Monstere lass ze Jo, ginn. ech gesinn, du méchs einfach Lavadéiner. Jo, ech leeën him Lava virun de Féiss. Pferd spawn ech direkt am Waasser? Firwat? Why? Tell me why Also, hab ich net. Okay, am Hang. Nächsten. Komm mir, komm mir, wéi dat, komm mir sangen elo e Lidd. Oh, Mini. Schlo mech. Ah, Merd, fuck, wou ass deen dann hierkomm? Nee, dat ass net Zäit fir Mini-Zombie. Ech haassen déi. Fort. Ah, nee, wierklech. Waart, ech muss mol mäi Minecraft mol Ja, hat nach zwou Häerzer. Oh, Äh, gëss du mäi Stuff op? Nee, wann ech packen, jo. Ech hunn elo zwee Zombien hei. Ech wäert selwer stierwen. Oh, Mamm. Ech hunn nach 3 Häerzer. Da kommen wir sangen wieder e ganz schéint Lidd. Smash Mouth All Star. Wat ass beim Smash Mouth All Star? Komm mir sangen dat Lidd. Wierklech? Ok, ech mengen dass een en Chick direkt bei den Eeër kritt ass. Du hunn se awer op. Ah, Hilfe! Hilfe! Du muss schloen, schloen! Ech hunn nëmmen nach een Häerz. Ja, mee du hues Cool, wéinstens ey, e Schwäert. Dennis Du hues Pickaxe. wéinstens e Schwäert. Ech ka guer näischt maachen mat deem. Dee verléiert nix, wann ech e schloe. Sou, bon, en hallwen Häerz oder sou eppes, mee. Jo, mee net der 20. Ah, merci. Ech hunn zwee Ja, hei, Diamonds. Wat hei, soll ech domadder man? Ech weess net matkrut, Chuck Norris aus. Ähm, hues du iergendeppes opgeraf villäicht? Äh, Brout. Hues de Pak Brout? Chinnen. Ja. Ech hunn zwee Diamonds, wat soll ech man? Ech Brout. hunn eng Hoe. Pfeiler. Wéi wäert wanns de bei mech kënns an ech ginn der an du kanns doraus eng Pickaxe man? Ech wëll eng Hoe man. Ech man eng Diamond Hoe. Nee, komm mir féieren eng Regel an, jiddwereen dee Diamanter verschwent gëtt vum Server gekickt. Ja. Okay, Diamond ähm. Hoes sinn net verschwent. Dat ass en Achievement. Ja. Dat ass erstaunlecherweis en Achievement ginn. Ja. Ja, Ech well verstinn net normalerweis firwat. een dat net mécht, mat ausser Ja, du ja, hues ech eng weess. Monster Farm. Nee, ech fannen dat schrecklech. Dat ass mol Ja. net witzeg. Completely use up a diamond hoe and then re revaluate your life choices. Mä De Fakt ass, et geet relativ fix se komplett opzebenotzen. Déi Lava ass ëmmer nach do? Jo, well ech jo net oprafe konnt. Ech si jo gefreckt. Wow, déi Kürbissen, wow, déi si sou selten! Hey Kappa Kappa hey Kappa Kappa hey. Hei an ech gi och mol en Bam Bam schloen, dass ech Bon, ech muss e bëssen Kuel siche goen, well et muss een alles beliichten hei. Ech hunn nach 20 Fakele, gell? Kann ee konkret concrete Trappe Glenn, wou maachen? bass du da lo? Wat? Op mengem Haus ass en Skelett. Et sinn zwee Skelett op mengem Haus. Du hues Läichen an dengem Haus? Läichen? Wéi wäit kann ech kann ech hei d'Beem ofholzen fir Holz ze kréien? Ass et da egal oder? Ass egal. Ech méi wéi genuch ronderëm eis. Ech hu genuch mat deem aneren. Ech ginn et wieder zréck. Nach 4 Häerzer. Skeletten, klengen Tipp, waart ëm den Eck. Ah. Well déi kommen op dech duer an da kanns de hinnen e puer Couë ginn. Oder benotz e Schëld! Ech keen. E Schëld hunn ech nach ni benotzt. Ma dann ameséier dech, well se sinn. Nee. Ech ginn deem neie Kampfsystem guer keng Chance, ne. Nee, nee, dat gëtt der just extra Rüstungspunkte wann s de en aktiv hues. Nee, et blockt, et blockt och komplett Pfeiler of. Gëtt der net nëmme Rüstungspunkten. Wéi benotzt een déi zweet Hand? Well Cobblestone fällt stänneg an déi zweet Hand an ech kann näischt domadden ufänken. F? F? R. Ah ok, ech muss, et ass en Toggle, dat heescht ech drécken eng Kéier, dann switchen d'Hänn. Also, F, F, Wow, also et hunn se awer wierklech verréiert, ne? Et funktionéiert besser mat VR, hunn ech mer soe gelooss. Pickaxe. Wierklech? Anscheinend. Nee, mee ech fannen se hätten awer kéinten iergendwéi, ech weess et net, Also, den drëtte Klick vun der Maus ze benotzen an, well ech mengen dat huet awer jiddereen, nee, de Radklick. Ja, mee theoretescherweis de schon. Radklick deen hues de schonn am Creative fir eppes fir de Block ze huelen. Esou? Ja. Fir Block ze kopéieren. Ah, jo, jo, ähm, déi kanns du och tatsächlech Dat andeems du kanns just du op F klicks am drécken. Creative ze kopéieren. Dat geet och, dat geet och am Net-Survival-Modus, wann s de, wann s de den Déngen, wann s de de Block selwer am, an der Taskbar hues, mengen ech, wiels de deen dann direkt aus. Ech wäert elo wahrscheinlech stierwe goen. For glory! Also, For ähm. glory! For the Horde! For the Horde, déi hat mer hei geschwënn eng. Ass do een Allianz? Ja ma sécher sinn d'Allianzler a stolz drop! Ah, zwee Skeletten déi matenee kämpfen, sou spannend, wie gewënnt? Skelett. Nee, de Spiller deen nokuckt, wenn se dono nach deen aneren hëlt. Ok, de Gewënner ass dout. Därf ech mer hei bëssen Weess huelen fir bësse Brout ze man, eppes klenges ze Du muss fir näischt froen, du däerfs alles benotzen wat do läit. Soulaangs de net Kuck am. mol no lénks. Soulaangs de net abuse war den Catchword. Ausserdeem ech si guer net do, also huel alles, plünder et, verbrenn et, mir egal. Wéi du bass net do? Ech ech baue mer eng eegen Existenz op. Ech schafe mer eng Welt no mengem no mengem Bild. Mir wäerten däin Duerf iwwerfalen, maach der keng Suerg. Ja. Dann féiere mer all d'NPCen. Wann ech wann ech fäerdeg sinn, da kënnt der dat net. Mir sinn d'Barbaren. Mir sinn d'Horde. Mir sinn d'Nei, mir sinn d'Night Elves. Barbaren. Äh, nee, ähm, Blood Elves, sorry. Du dierfs se héieren, Daniel. Komm, Ja. komm, komm join mech, komm join mech bei der Allianz. Yeah! For the Alliance! Wa si d'Horde sinn. Awer sécher. Weess de, kuck der meng Saachen net, ech spillen tatsächlech Alliance. A wou bass de dann, datt ech der hëllefe ka kommen? Sou, wann der elo eppes gesitt, dat aus Holz ass bei mir im Haus, Ja, dat ass verbrennt eng et. Hingerfarm. Dat ass eng Hingerfarm. Ah, okay. Dat ass eng Massenhingerfarm. Brenn se of. Hei dran, ech weess net vu wat déi kënnt. An jo. Let's Play, brauchs nach eppes fir Eisen? Jo, mol e bëssen Eisen hunn ass ass och net schlecht. Hues du lo grad Eise gekatzt? Ech mengen dir dir geet et iergendwéi net gutt, dass du Eisen hei katze Mir gees. theoretesch, mir kéinte jo theoretesch also wat sou Roleplay man sou a Minecraft. Jo, et gëtt eppes. Et gëtt, et gëtt Minecraft Roleplay. Jo, jo, jo. Probéier dat dach mol. Dat geet. An dann nach eng Kéier Schwäert an dann hunn ech jo e bëssen eppes zesummen. Okay, ähm, nee. Dat heescht, et kann een bauen, wou ee wëll. Jo. Ah, ähm, ee klengen Trick vläicht, einfach vun uewen ëmmer drop schloen, de Kapp. Free to play. Killen ech meng Kéi nämlech ëmmer. Okay, ech hunn och een Diamond, äh, Diamond Ding. Oh, ass lo wierklech déi Schwäert bei de Kaz da? Seng Welt, wat? Welt. Host an fir Ey du kleng Azifazi do, ey wat soll dat? Eeeeee wat? Alpenmilch, hues du nach Plaz an dengem Inventar? Jo jo. Wëlls de Fueden oprafen? Wisou? Well ech keng Plaz méi hunn. Nee. Also, Ech brauch mer net wierklech. Brauch mer net wierklech, no ass gutt. Jo scho, well aus Woll kënne mer nämlech och String man. Sinn derfir. Ok, äh, wien huet dann hei... Oh, hei ass en Netherportal. Uh, nice. Direkt en Netherportal esou no hei. Hm. What the hell? Wem seng äh, Monsterfal... Ah, ech weess, wien déi Monsterfal gebaut huet. Jo, se ass nach net fäerdeg, sinn drun gaangen. Okay. Wou kann een dann nach hei iergendwou bauen, wou, äh, wou een dann um Rand Das ist net méi mat spammen, du spamms net méi. Spammen awer léiwer. Ech och. Oh nee, Creeper, ech sinn dout, Äddi. Ech versti wierklech net wéi déi Leit alleguerte spamme wëllen. Koordinéiert Attacke waren nach ëmmer Oh freck. besser. Ah, ähm, äh, wéi ass et mat den Déieren? Däerf een déi hei killen ouni Problem, oder? Als éischte, als éischte vermehren, dann killen. Jo, also déi déi am Zaun sinn op jidde Fall. Dat wat ronderëm leeft ass mir egal. Lafen. Nobody gives a shit. Okay, déi wou wou fräi duerch Ausser d'Géigend Peter. lafen. Ausser Déi si Peter. fräi. Okay, ass an der Rei, merci. Wéi vill HP huet dee Creeper nach? Ech hu keng Ahnung. Creeper huet mengen ech 12 HP oder sou. Jo, mä ass keng Anzeig dofir. An ech hu mat enger Pickaxe geschloen, well mäi Schwäert bei d'Kaz gaangen ass. Ech treff jo guer näischt wann ech muss. Liefs du geschwënn hei? Scheiss. Dëpp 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 dëpp. Okay. Oh, ee. Kannst hei nach dumm Kou do déis de bass. Mm. Ja, ähm, ass, ass Iech schon opgefall, ähm, dass, dass wann s de zwéi Kéi hues, déi kënnen sech paaren. Zwou weiblech Mobäizien. Wisou weiblech? Dat ass Minecraft, do huet näischt Geschlechter. Oh shit. Wou, wou Mëllech ginn huet. Ja, mee dat ass nach ëmmer Minecraft. Männlech ginn, männlech Dénger ginn och Mëllech. Jo, déi ginn och Mëllech. Ja, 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 okay, ass an der Rei. Do ass einfach keen, dat ass einfach, dat ass einfach net d'weiblech Kou, nee, männlech Kou, nee, einfach d'Kou. Pixelkou. Einfach d'Kou. Pixelkou. Pixelkou. Hues du nach e bësse Brout, Diogo? Jo. Well Brot ech fir déi hunn Welt. Brout louch net méi um Buedem. Ech mengen do hues de wahrscheinlech e Pak opgeraf, ne? Ah, wou bass du? Zimmer. Oh, ech sinn do wou nach net sou super beliicht ass. Jo, ech ech mengen ech Jo, gesinn nee, dech. et ass schwéier ze beschreiwen wou ech sinn am Fong. Ah ok, jo, du hues mech fonnt. Yay. Ich, ich dich sehen. Also wann der iergendwann nees zréck an der Ufankshöhl sidd vun där Bravo. enger Minn, wann der duerch Zoufall dann dee Merci. Moment do iergendwou e laange Gank gesäit, da wësst der wou ech gebaut hunn. Also wann der Mir lo sinn wëllt grad bei laang Gäng, gell? wann der wann eng Kéier wëllt bei mech kommen, ech hunn eng Farm opgebaut déi ass e bëssi ja. Wéi eng? Krank? Eng Hingerfarm. Ah okay. Farmville? Ah! Ewech mat dem Spill. Farmville, Timon left the game. Oh, den Also ich, Idee ich, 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 Mir musse méi laang waarden, bis dat esou wëlls man. Ech froe mech ob déi heite Mä Mineshaft vläit komm eng Kéier. Mein Gott, déi si Komm eng Kéier riseg, hei, gell? Schéinen Joker sinn. Ja, ech sinn den Joker. Ja, Ja, nach komm, ëmmer. komm, komm, wien ech sinn. Gott. Äh, du bass en Pokémon-Trainer? Wäsch. Ich höre sie, ich sehe sie aber nicht. Du, ech si keen Pokémon, ech si kee fucking Pokémon Trainer, ech si Sasuke motherfucking Uchiha. Du hues e Pokémon hannen um Réck, e Pokéball. Nee! Dach! Dat ass kee, dat ass kee Poké. I hate you. Kuck eng Kéier op YouTube, sich oder sich einfach Einfach den Anime Naruto, sich einfach deen. Ah, oh, ah, du, ah, du, ah, du bass de. Ja, okay, en plus, deen, deen fand ech souguer nach gutt par rapport zum Naruto selwer. Naruto, also, also een, esou, mi, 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 mi. Geet so. Ja, mee Naruto, Naruto, Naruto huet mega Sorry, wéineg plus vun ween ass de richtege Jutsus. Mimi? Dat ass de Sasuke. Als éischt verpisst en sech, baut en décke Schäiss an dann esou, jo, salut Leute, ech si rëm do an ech wëll Hokage ginn. Mee féck dech! Jo, Ja. an? Hallo? Ja, mee Keng eege Meenung. Ähm, Da guck mal. Kennst du dat Lied? Leb deinen Traum. Dein Avatar. Oh mäi Gott, kënnt gläich nach. Oh, Digimon ass sou cool. Ech war ni op Digimon. Ech hunn ëmmer Pokémon gekuckt, ech hunn ni Digimon gekuckt. Ech hu béid gekuckt, mee Digimon ass zum Schluss vum Dag deen een am Fong nach déi flottste Geschicht huet. Ja. Komm soen, et ass eng Geschicht déi weidergeet. Bei Pokémon ass et, mir stinn op, mir iessen, mir gi beim Iesse gestéiert, oh hahaha, d'Moral vun der Geschicht ass keng Ahnung wat. An dat widderhëlt sech Episod fir Episod, mä wann s kucks ass et ëmmer dat nämmlecht. Dann taucht iergendeng Moss op, dann däerf den de Rocco säin Moment hunn an. An och wann se et anescht verwiesselen an der Serie, dat ännert awer näischt. Also ech hunn iergendwéi, ech hunn iergendwéi ëmmer, ech denke mer iergendwéi, wéi kann de Rocco gesinn? Ah, Wéi kann dee gesinn? How do Chinese people see? Also dee ass zum 9 Format. Si mer net alleguerte schéi rassistesch? Nee. Jo, jo, merci, merci. Ech weess net vu wat s de schwätz. Mir rassistesch? Nee, mir sinn net rassistesch. Relativ schlecht, jo. Mir sinn ra realistesch, sistesch. Ja, realistesch. Wat? Also, ech, ähm. Okay, ech meng dee Mineshaft dee fänkt wierklech huewen un schonn esou 10 Bléck ënnert eisem ënnert eisem Haus a geet bis erof op 20 ne. Also ech hunn hei Wat och nach brauch e e fir Hénger Minecraft ze pären? Mineshaft fonnt. Mä ech mengen et ass deen nämmlechten, well Moment ech ko ech ginn ëmmer méi a méi erof an et geet weider an weider a gläich kommen ech op dee Punkt wou ech deen éischte fonnt hat, do wou ënnen déi grouss Trap war eben. Ech meng do wann s de d'Trap erof ko gaange bass, da lénks, dann direkt déi éischt riets. Also ech sinn eng Ewegkeet hunn ech mech no lénks gebuddelt nodeems ech bei iech de ganze Wee rof gaange sinn. Ah nee, ech hat lo direkt, ech sinn net de ganze Wee rof gaange lénks, ech mengen dat huet de Raff gemeet ne? Jop, dat war ech. Ech hu mol direkt iergendwou do, ech mengen ech sinn e bëssen eragaangen an sengem Gang an dann hunn ech e puer Bléck iergendwann eng Kéier lénks nei gebuddelt. Also ech ginn hei elo mol bak eppes klengs Wou An bass do du ass och Alpemilch? Accès, do Bass ass du och ënnen? Accès op de Schaft. Jo ech sinn nach ëmmer iergendwou do ënnen, mee et ass ganz schwéier ze soen wou ech dru sinn. Dum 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 dum. An ech wollt eigentlech just Cobblestone sammelen. Oh. And now that happened. Schatzi, ich bin da, wer noch? Ech net. Ech, ech net. Nicht die Mama. Heidi. Heidi! Ah ja, ähm, ähm, Al, äh, S- äh, Alpenmeedchen oder Steven. Dat Ding, wat ech do uge ugetrëppelt hunn, dat ass awer, gëtt awer ëmmer méi interessant. Wat Gëtt dann? rela relativ interessant, gëtt et. Ah, an dann, okay, Mengs ech, mat ech RTL? Ja. Ist das interessant? Wat Soll geet ech et? well? Interessante. Si. Ja, et gëtt äh, bei Adelante. Ja, wéi, Ech wat mengen, ass ech muss dann? vläicht. Wat ass dann elo lass? Eise Luuchtbug ze vill. Wat, wat soten Luucht, se, ja, dat wat ass soten se dann? Luuchtbug, Wat soten se dann? Léiwen Här Metzplay. Fuchs seet alles. Muss just, muss just de Bericht fannen a, a kucken. Well ech wëll net méi drop agoen. Punkt. Fäerdeg. Mee dat wéng de Wat geet et? Well nämlech Metzplay. aner Leit schreiwen. Jo? Streams de? Streams du grad? Nee! Oh nee! Sidd net sou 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 geltungsbedürfteg wou permanent streamen muss. Ah, ech hat geduecht. Net schlëmm. Ech streamen hei net do. Hues du schon e Wither-Cap fonnt? Hei nee, ech hunn ee, ech hunn ee fonnt. Ech brennen, wat maan ech dogéint? Sprang a Waasser! Jo, ënnert Aarem, dat géif hëllefen. Wat? Bass am Nether? Ähm, stierf! Was? Wat mat der Nathan? Wow, okay. Du kanns da näischt man. Äh, hues de Eise bei der? Eisen maachen, Ja, Eisen an e Cauldron Flint. maachen an e Waassereemer. Ähm, an den Nether kanns de kee Waasser mathuelen. Du kanns et mathuelen, du kanns et just net notzen. Du kanns et néierens Du kanns et just an e Cauldron, also an sou en Hexekessel raklappen. Oh, An dat fuck. hëlleft och net wierklech vill. Dat ass déi eenzeg Méiglechkeet dat ze maachen, sech viru Feier direkt ze löschen. Ah moin. Kann een an de Cauldron Wat ass? erasprangen? Brennen ech oder net? Nee, du, du brenns net. Du bass okay. Hat, hat, also op sengem Screen brennt et definitiv, ech kann et bestätegen. Nee, mee kuck, Nee, kuck, nee, hei, nee, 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 hei, kuck, enker, kuck enker dat hei, wou ech hei drobber sinn, dat do ass meng Hingerfarm. Yay, Kanns du robber, kanns robber goen, hei kuck, Super. du gesäis déi Hinger, a wann si, wann déi en Ee leeën, komm, kanns du erofkommen hei, dat, dat lant an där hei Këscht. Ech hunn ëmmer Teppecher gemaach. Mee kuck hei, kuck, wann s du hei, wann hei en, wann si hei aus iergendwéi enger Muta, Mut, Mutation iergendeppes en Holzblock leeën, dann hunn se hei, hues de hei eran en Holzblock an der Këscht. Also, ech mengen, ech maachen hei meng kleng Wunneng hei. Ech brennen, ech ginn am Waasser. Sinn net wäit Du vun hues Är grad ewech. mäin, ähm, hues grad e Seeds fäerdeg gemaach, oder? An d'Waasser goe bréngt näischt. Du hues net gebrannt. Moi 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 moi. Nee, du brenns net. A wanns dech ausloggs a rëm ran? Nee mee dat ass net cool. Ah ok. Oh lol. Mee mee looss looss mol sou soen, wann ech brennen, gell, drécken ech ganz schnell T slash Gamemode 1, gell, an da brenn ech net méi. Wéi gesot, dat ass eng Méiglechkeet. Ob dat hei sou funktionéiert, weess ech elo net. Kuck Tamara, du gesäis déi dote jo, ne? Ok, ech hunn iwwerlieft. Super. Ech weess net wous du bass, Alpenmilch. Ma ech sinn erëm dobaussen. Ech räumen e bëssen dat wat ech gesammelt hunn. Ech hunn nach extra Melounekäre fonnt, falls een déi wëll. Melouneseeds, mir kënnen hallef automatesch Meloune farmen an Kürbis farmen. Also vollautomatesch. Jo, brauche keng automatesch. Ech mengen mir hunn am Moment, wat sinn, du hues 5 Farmen do uewen? Oder wéi vill sinn et der? Tamara. Tamara. Wéi vill Farms hues du uewen? Eng op 4. Voilà, an dann sinn nach duerno nach déi zwee déi manuell sinn, net automatesch. Ech weess net, wéi s de wëlls. Wéi gesot, also wann der iergend eng Kéier eng Villager Farm hutt mat engem Farmer, mat engem Bibliothekar Villager mat enger super Buchverzauberung, suergt dofir dass är Këschte voll si mat Ressourcen fir e Farm mat Villager ze vermaan deen ech domm traden. Also am Moment feele guer keng Ressourcen. Also wéi s de wëlls wierklech ne. Ech hunn nämlech eng Kéier sou. Daniel. Daniel. Ech hunn elo, ech kucke grad um Déngen, ech kucke grad um Post wou s du och déi déi Leit, also wierklech si hunn dech zwar och e bëssi, den Steve, ement Steve Melmer huet se och, dat deen, dat ass eigentlech och, dat ass eigentlech dat. Wann s de eng Plattform wëlls fir komplett Youtube an do kee fir komplett Lëtzebuerg, kanns de jo net soen just déi. Wait. Ma Dat Thema kënne mer herno beschwätzen. Ech mengen, ech hunn elo näischt näischt spezifesch elo hei dra verluer. Giff ech mol einfach mol esou behaapten, oder? Ech weess net méi ëm wat et geet. Mol eng aner Fro, Metzplay, Has de den Video gekuckt, deen ech der geschéckt hat? Jo ma sécher hat ech de Video gekuckt wous mer geschéckt has, dee war sou cool gewiescht, boah Wéi ee war Video ni ass dat? bessere Ech wëll Ech wëll natierlech mol dat wëssen Video. ëm wat et geet. Ech wëll ech wëll wëssen ëm wat dat Video geet. Jo mee ech wëll dass hien et mer zielt, well soss gleewen ech em et net dass en et gemat huet. Och. Ech notéieren, hien huet et gemaach. Ja, ma sécher. Ech hunn de Video gekuckt an ech hunn en dräimol duerchgekuckt. Boah, ey, dat ass esou spannend gewiescht. Boah, oh, ech kann mech net méi. Dat ass esou fett. Also léien ass wierklech, muss de geléiert hunn. Ja, de geléierte Vendeur. Bass geléierte Vendeur, oh Gott. Ech sinn grad an der Léier fir Vendeur. Well dat wat s de grad sou gezielt hues ass de komplette Contraire. Et wor null. Boah. Kënns du dorobber? Hien huet dach net gelunn. Wéi kënnt hien, also wéi kënns de dro dorobber Sian? Also den den Daniel ass wierklech dee deen sech un alles hält, wierklech, also un déi Saachen, déi virun zum Beispill op mäi Minecraft Server kommen, wann ech eng Kéier requesten, mécht en ëmmer. Jo, jo, ma sécher, well ech jo och schonn d'Ufro nach vun anere Leit hunn, dat ass an der Rei. Jo, well ech hat dem Alpenmilch et och jo geschéckt gehat mat menger klenger Farm, déi ech gebaut hunn, also wou ech meng Këscht dofir hat. Ah, de Video vun deem, jo. Jo, ech hat deem och de Metzplay geschéckt. Du has gesi wéi vill Këschten dat woren, ne? Jo, jo, et ass, en ass zwar schnell driwwer geflunn, mee et war vill. Ze vill. Dat woren alles voll. Mee dat brauch een net esou vill, ne? Dach, wanns du mech kenns, déi brauch een. Ech sinn dann fir ongeféier 7 Stonne beschäftegt nëmme mat Villager ze traden dann, während 6, 7 Leit dann nëmmen d'Saachen vun A op B bréngen. Let's go boys, let's trade the, let's trade the things. Awer wéi vill brauchs de? Ech, ech hat nämlech bei engem Kolleg, Ech deen hat, traden déi hat goen mer awer nämlech. fir déi doe fir esou vill Gold. Deen hat nämlech e Farmer Villager, mir haten der een, zwee Stéck fonnt gehat. Farmer Villager, gëtt deen der. Deen gëtt der Emeralds fir Saachen déi s de far, also normal farme kanns wéi. Ech hat geduecht Pharma, wou vun der Pharmaindustrie sou een deen der deen der deen der Medikamenter gëtt sou een sou een Nee, nee, nee. deen wous de e bëssi Dat eenzegt, dat muss een man gëtt en der direkt Aspirin. Dat eenzegt wat s de vun deem kriss ass vläicht Weed. Wat Weed? Weed? Wat Weed? Wou ech war. Wat, wat ass dat dann? Huet eppes mat Drogen héieren. Lo ass e verkaf. Lo ass e verkaf. Lo ass et eriwwer. Lo ass et Ech eriwwer. kréie wierklech nëmmen d'Hallschent vun äre Konvo do mat. Jo, am Fong, ech hat, si hat mech eng Kéier fir 5 Stonnen oder esou hu se mech nonstop do beliwwert gehat mat Ressourcen, déi een do farme konnt. Oh nee, hues den Enderman verschwent. An ech hat esou vill Spaass gehat domadder dat duerchzetraden an déi hunn et net verstan. Ech hunn 5 Duebelkëschte voll Emeralds gehat. Wéi geet e Shit op Emeralds? Domadder hunn ech dunn Schärfe 5 Bicher nonstop kaf. Mat Emeralds kanns de tatsächlech wierklech ganz ganz schnell Bicher kafen, respektiv Bicherregaler. Nee, dat hues de just gemat wanns de Plaz wollts kréien. Dann Wierklech? hues de dat gemat fir dass nees d'Bicher fräi ginn sinn wann den Villager geblockt wor. Aktiv hunn ech Bambus hunn ech tatsächlech ugeplanzt fir Pabeier, well ech nämlech op engem Punkt war wou ech relativ wéineg Kéi hat a wou ech déi dann deementsprechend hunn vill méi schnell krut hunn. Esou hunn ech et mol gemaach. Hunn déi Skeletter schäiss Aimbot? Jop. Déi hunn ëmmer en indirekten Aimbot dran. Ey cool, spillen déi Call of Duty? Wahrscheinlech, wahrscheinlech sinn Call of Duty Pros. Haha. Ech hunn zumindest och eng Kéier aus Langweil wou ech Counter Strike gespillt hunn, do huet een Skeleton geheescht an hat dunn de Minecraft Skeleton Bild op sengem als Skeletor Avatar. heescht, ass d'Saach an der Rei. Jo, d'Saach wor just dass hien halt En Aimbot wierklech hat, dee gouf 20 Minutten dono gebannt. Wat? Wéi gëtt elo gebannt? Ech verstinn dat net. Ech verstinn hei e puer Saachen net. Wat verstees de net? Minecraft? Jo, dat ass relativ einfach. Ma du hues Mine an da muss de craften. Jo. Nee, ech mengen, Ah, okay. Hugo huet de selwechte Problem wéi ech. Ech haassen Minecraft, ech hu lo mäin Diamond verluer wéinst deene schäiss. Das ass okay, du hast sowieso net verdingt. Wéi een, wéi ee Problem hues du, Raph? Äh, vu wegen, ech kommen net, ech kommen net no bei allem wat geschwat gëtt. Dat och, mee ënnert aneren, du mëss, du, du minecrafts hei, du mëss dir eng Minn, du kënns op eemol op enger anerer Säit eraus, op eemol gesäis de, oh, do war awer schonn een, well hei si Fakelen, an dann gees de iergendwous aneschters an dann bass de erëm op der selwechter. What the fuck? Also ech kann mir hei mol sou kleng Paus hunn. Do ass eng wonnerschéi Schlucht wou ech fonnt hunn an déi hunn ech hunn ech geduet komm du kanns der nach eppes klenges schéines hibauen. E klenge Palast heihinner. Tüte. Fokus mech de Motherfucker! Nee looss mech! Ech huelen se hei grad Stéck fir Stéck. Wat ech sou cool fannen, ech sinn nach hei am Eck an et ass bis elo nach kee Monster opgetaucht. Ech fannen dat herrlech dat. Oh, déi, Wéi vor de Wann mäin Monster. Haus dono an d'Loft ass, Yann, ech bréngen dech ëm. déi Minn Also ech ass. kréien et hin se Stéck fir Stéck lass ze ginn. Oh, ech hu guer keng Ahnung wou hei méi d'Sortie ass. Diogo! Wat denn? Ech krut mat du kriss den Achievement wanns de dat mëss, mee anscheinend hat ech dee schonn. Wat? Wat kriss den Achievement wanns wat mëss? Wanns de Esou, Fehler mëss. Creepere si fort vum Haus. Oh, komm mat. Boah ee. Wo ass Sortie? Boah, dat Skill och. Sortie? Sortie? Oh freck. Spills du Minecraft op Franséisch? Nee. Ok, dat ass gutt. Mengs du? Nee, ech spillen op Däitsch, wéi all richtege Minecrafter. Nee, nee, Moment, ech sinn een tatsächlech Hey vun deenen. Steven, Salut. ech hunn e bëssen Dingens gesammelt. Du hues Gold? Oh, ech krut dat lo. Hei. Ech brauch, also ech hunn. Ech hunn e bësse gefarmt. Ech hu mäin Eise verluer, ech hu mäin Stack Eise verluer. Ja, GG's. Autsch! All All e gudden Lëtzebuerger Minecrafter spillt natierlech Minecraft op Lëtzebuergesch. Paratesch, Piratesprooch. Ja, ja, hat mer gesinn. Do ass schwéier TNT ze fannen. Terr en terr. Dynamite! Wisou kënnen d'Chinese keng Pirate sinn? Kënnen den R net ausschwätzen. L amplaz Ja, A. déi alles wat R ass, Wéi schlecht. maachen déi mat engem L ausschwätzen. Ja, et Oh Gott. logesch, dass Déi war net gutt. L. Du hues awer gelaacht. Nee, nee. Net wierklech. Ech gleewen net, dass. Oh fuck Ja. me! Scheiß Schleim! Da ist ein Okay, déi sinn one, okay, déi, okay, déi sinn äh, one shot, okay, das ist gut. Wat? Da ist als Laheim als Mann. Weess net, vläicht mengen se et wär cool. Tamara, wéi leeft et mam Stream? Schreift iergendeen? Gutt, nee. Ech kucken dir grad no. Mir? Ok, dat ass fein. Jo, anscheinend sinn ech net interessant genuch. Ah, Was ist fir Booster agestallt? Dam dam dam. Ech fannen dat ass eng Beleidegung. Flash! Wat fir e Bild vun engem Mann, wéi kann een sech dat net interessant fannen? Hei Platz hei am Waasser wann ech Komm da komm Rainer, wéi du misst just keng Ahnung Dreck of. Ass keen Dreck. Den Jora geet wéinst Fliedermais ëmbréngen. Voilà. Sou hunn ech léiwer, dann ass se schnell fort. Pull fuck Stack Eisen oh Gott. Wat wëlls du do nach alles? Ma am Fong buddelen ech hei erof an hei sinn ech rem op den emschte Shaft gelant mengen ech. Kéint ech vläicht e Stack Eisen Ech kann der herno nach dee weisen deen ech aus Eise kréien nach? Ma ech mengen wanns du do gebuddelt hues, ech mengen dann wärs du deen emschte fonnt hunn wou ech dra war. Kënnt dir mir vläicht Eise léinen? Well ech hat op déier Héicht fonnt, mee am Moment wat ech lo buddelen ass hei Glenn ënnert. komm emol. Wou wou bass du? Ja merci. Ech hunn definitiv keen Eisen. Ech kucken mol Eisen, mee ech gi lo mol bëssen bësse minen hei an hoffen, datt ech eppes Cooles kréien. Naja, de Glenn huet sech schonn opgereegt, dass, obwuel hien viru mir um Server wor, ech virun him Diamonds fonnt hunn. Jo, mee du muss och op déi och op déi richteg Positioune goen. Du muss op 14 an an manner erof goen. Do fänke mer scho mol un. Mee da weess et all all Oder Zich maachen, dat ass och schonn en Ufank. Bescht Positioun ass 11, menger Meenung no. Jo, ech soen och 11. Nee, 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 offiziell ass et tëschent 14 bis. Jo, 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 nee, mee ech hat bis elo am meeschte Succès ëmmer mat 11. Wéi grad hues. Wéi si gesat. Fänk just mal lo puer mol puer Fakelen hei. Mee ech sinn den éischte mat Slimeballs. Nee, bass de net. Oh, eng Fro, wéi mécht een dat hei ouni, wéi dréint een en Triichter wann ee kee Schrauweschlëssel huet? What? Du, En Triichter? Nee, du, du muss Nee, an Mann, déi du Richtung. muss, du muss an déi Richtung plazéieren, wou s de et plazéiert hu wëlls. Äh. Well mat engem Wrench, wat een jo fënnt an de Modpacks, do kann een deen einfach easy dréien an Ja, du muss d'Richtung hei wéi muss du Mann, an déi du muss- Richtung. Oh. Äh, Moment, falsch Charak falsch Persoun. Mann, wanns du, wanns du den Trichter, wanns du den Trichter dohinner plazéiert wëlls hunn, ne, dann hëls du den Trichter an plazéiers en un den Dingen sou do, ne, sou. Meng Luut. Ech muss d'Truhe schonn dohinner stellen. Du muss d'Truhe schonn dohinner stellen. Du muss en un dat, wat s de connectéiere wëlls, dru setzen. Ok, an der Rei. An dann setz dat anert an déi Richtung bäi. Ech si leider verwinnt, deet mer leed. Ja, du bass Ei. einfach ze vill mat de Modpacks gewinnt, dat ass net verwinnt. Ja, ech hunn dem Steve Gewinnt, verwinnt, alles dat selwecht. Ech hunn dem Steve just just half nogelauschtert, An sorry, ech deet mer leed. sinn zwar och verwonnert, firwat s du 4 mol 4 müssen an net mol 2, well dat jo eigentlech vill méi séier geet. Ech hunn raus. D'Fläch ass einfach méi grouss. An da bréngen ech dat riwwer nach op aner Triichteren, dass ech Also méi Truhen ech, drënner ech setze hätt et kann. vläicht éischter iwwerluecht gehat, dass de et do géifs maachen, dass et erofgezu gëtt, jo, mee dass et dann Richtung, Richtung Waasser dann an deen een dënnen Déngens gezu gëtt. Dat geet jo méi D'Waasser séier. verschwënnt, d'Waasser verschwënnt komplett, ne? Dat ass just dofir, dass ech eroffale kann. Nee, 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 uewen. Wann se uewe Ah, spawnen, jo. se ginn da erofgedréckt. Genau, Bis an da an, fale se hei. Jo, a wann et just en 2x2 Déngens ass, brauch just hei ze stinn. Well dann anescht déi, déi nämlech hanne sinn. Da muss de d'Kanäl awer uewen och verklengeren, d'Waasserweeër. Du muss et halt, dass se iwwer een, zwee Bléck just eroffaalen. Och bei ass den Nee, Creeper. oh. Muss ech maache mer schonn. Jo, nee, am Fong, ech maachen ëmmer zweemol zwee. Also, och wann dat Material lo spuert, soss awer net onbedéngt vill anescht. Well ech menge wann s de lo d'Waasserweeër ëmmer op zwee Bléck breet hues, dann ass d'Chance méi héich, dass se erofkommen. Jo. Bon, ech wäert nach weider Stäck driwwer uewe bauen, ne, fir de Weight e bëssen. Mee fir den Ufank geet dat mol duer. An ech muss dat Lach uewen nach zoustopfen, do hat ech net méi genuch Kabbel. Ech mengen, ech klammen d'Beem erop, jo, da gewannen ech eng extra Hei. Jo, ech hat am Fong iergendwou eng Mine-Déngens fonnt gehat, do hunn ech all mäi Cobblestone rageklaakt. Jo, nee, ech war am Fong um gaangen an Silo rof buddele gaangen an do hunn ech och déi Minn fonnt. Sinn lo schonn säit eng Zäit op der Sich no Cobblestone an mee ech hu lo genuch. Virdrun hat ech net. Maache mer hei mol tatsächlech mol e bëssen zou. Okay. Hei. Oh, ech muss awer iergendwann eng Kéier Iesse siche goen, well et ass scho kal vu kal. Ja, ech, ech ech wollt mer puer, puer Mobäit ewech markiere fir se bëssen ze kréien. An Schlof fir Bett oder puer Schlof fir Bett ze kréien. Hey. Also meng Hingerfarm déi wiisst. A fir de Fall dass der an der an eiser Déierefarm hänke bleift, ech hunn do e Block higesat, dass ee mat engem Sprintjump ëmmer nach riwwer kënnt, awer d'Déieren net riwwer. An ok, hei hu mer schonn direkt bëssen Eise fonnt. Solle mer eise Rainbow Sheep maachen? Wéi geet e Rainbow Sheep? Du brauchs just en Name Tag an dann en op e bestëmmten Numm anzestellen. Ech hunn e Rain, ech hunn en Name Tag. Rainbow. Mat Name Tags kanns de meng ech och Päerds op de Kapp setzen, oder? Oh. Ech denke jo. Keng Ahnung. Oder wann s de e bësse witzeg ausgesi wëlls, setz de en Name Tag sou, dass d'Päerd réckwäerts kuckt. Dat heescht, du wëlls no vir reiden, awer et geet sou à la Art hannerzeg. Dat heescht, dass du quasi op der Récksäit reits. Ah, ech wousst net, dass se sou Easter Eggs verstoppt haten. Sou Klengegkeeten nëmmen. Jo, dat ass cool. Ech weess zwar net, wéi een e Zombie-Dingens mécht, dovunner gëtt och en extrat Dingens, awer ech weess dat net. Zombie. Ech erlabe mer dat do elo mol. Oh nee! Wat hues de gemaach? Game Mode 1. Ma ech wëll erop Waasser setzen an dann maan ech en aus. Ech huel mer keng Items déi ech net muss mer lo mat Dirt e Wee maachen. Du Monster! Steven, dat hätt ech She's a mir ni vun monster! dir geduet an dass de dat giffs maachen Steven! Ech si lo grad eropgeklomm mat Dirt an ech wëllt net nach eng Steven, Kéier maan. Steven, nee. Ass mir egal éierlech gesot. Steven, du hues mäi Minecraft Let's Play ni ganz gesinn. Ech ech man einfach d'Game Mode 1 fir erop ze fléien op mäin Tuerm. Ech hu keng Loscht heiansdo de ganze Wee erop ze lafen. Oh krut heiansdo mat. Mee ech hätt geduecht dat wär sou Phasen wous der sees ok dat man ech lo an deem Game Ah oder jo. dann. A mir Jo fällt och mee. grad op, sou du has jo gesot du bréichs Kobbel. Du has just eigentlech an déi eng déi eigentlech mengen ech déi meescht rofgebuddelt hunn, hei ass eng duebel Chest voll. Jo jo ech weess ech weess. Dat ass do wou mer Plaz gemeet hunn. Jo ech hunn do och e Lach, Mee. ech hunn do e bësse weider gemaat, lénks iergendwou random, op eemol einfach eragebuddelt an sinn iergendwann op e Mineshaft komm. Ma d'Saach ass déi, ech wëll ënnert dëser Farm alles ënnendrënner fräibuddelen an alles beliichten, soudass d'Monsteren nëmmen hei spawnen, wou d'Farm ass. Dofir hat ech souwisou vir do ënnen ze buddelen. Äh, papapapap. Also. Huele mer och elo scho mol fonnt. An zréck. Wéi bass de erop komm? Ja, geet awer hei zockeg virun hei. Wéi ech erop komm sinn? Ja. Onbedéngt. Ma dofir hunn ech de Game Mode benotzt. Ah, okay, awer. Ja, ja. Eng huet gecheatet. Ech kéint mat deenen zwee Eemer Waasser, wou Let's ech Play, hunn, du mech hues hei näischt ze eropschaffen. soen. Du hues, du bass jo deenjegen, deen et als éischt mécht. Ähm, ech kann och mat Ja, zwee ja, ma Eemer sécher, man. ech kéint. Dat hätt ech och kéinte man. Dat hunn ech Ja, souguer am Let's ja. Play. Dat kënnt an e puer Deeg eraus. Dass ech mech mat zwee Eemer Wee eropschaffen. Dat ass cool. Spoiler! Mat zwee Eemer? Du hues Du déi hues ganz gesinn Folg voll dofir. gespoilert. Ma du setz en Eemer einfach héich, ne? Sou e puer Bléck iwwer dech, do wou s de ziils. Da schwëmms de dat erop, setz deen zweeten Eemer. Wärenddeems de eropschwëmms, fënns, hëls mat deem éischten Eemer erëm d'Waasser zréck an setz dee erëm méi héich. An sou baus der. Steven, du bass sou e, also Steven, du bass e Spoiler. Ech sinn e Spoiler. Ja, du bass e Spoiler. Ech hänken un engem Auto a maache Jum Jum. Hien hänkt un engem Auto, dat ass gutt. Also, an deem Swu mäin Eisen do mol gekacht elo. Du kachs Eisen, nice. Mëss och nach genuch Salz a Peffer drop. Ah nee nee nee, ech muss oppassen op mäi Cholesterol, dowéinst relativ wéineg Salz. Dat heescht, du spills relativ wéineg League of Legends? Nee, dofir spillen ech Smash. Jo, däi Smash. Mir ginn zu 5 Leit, aktivéieren Items a klappen eis domm. Jop, sou soll et och sinn. Ech hu gesinn, déi Platte do ginn och heiansdo schlofen a Minecraft. Hm? Wat? Wat? Nee, dat ass e Spawn-Egg. Dat ass nëmme fir, voilà, dat ass nëmme fir de Spawn ze setzen. Eng Kéier schlofen fir den de Spawn ze kréien. Jo, deen ass jo elo geréckelt ginn, deen ass an der Géigend. Jo, am Waasser ass en. Jo. Do wou wahrscheinlech keen eppes hibaut, well dee Sommer Ech bauen e Waassertuerm. Wann dir misst bei mech kommen, giff dir dat hikréien oder net? Fir? Mat TP, jo. Nee, ouni TP. TPA. Wou, wou bass du iwwerhaapt? Ma bei mengem Village. Ja, wou ass déi? Norden, Süden, Westen, Osten? Huh. Dat weess ech selwer net. Ohh, ech hunn eng Mission. Wëlls du e sichen? Jo. Wow, He has okay. a mission. I have a mission. Looss se sichen. Quest accepted. T'ass net wäit an du misst mech fannen wanns de der Küst no fiers. Ah stëmmt, ech weess a wéinger Richtung goen. Stëmmt, mir waren jo eng Kéier do an ech hat dech matgezunn aus Versehen. Jo, jo, oh fuck, ech weess plus minus wou. T'ass gekennzeechent mat engem décke fette Leuchttuerm. Ah jo, du hues déi, ah jo, mee net. Du hues sou vill Lack. Nee, nee, taktesch sichen. Mhm, dat ass genau wéi wann Call of Duty campen, ne? Dat ass kee Campen, dat ass dat ass en taktesche Réckzuch. Nee, dat ass taktescht Waarden. Dat ass taktescht Waarden. Taktescht Waarden, oh Gott. Ech haassen déi, wann s, also ech spillen eigentlech just Black, Black Ops 2, ech haassen déi am Nuketown am rietsen, an beim rouden Haus am rietsen Eck mat der Schrotflint. Ech weess. An dann nach dono wann e kritt, oh putain j'ai sou e bëssi op franséisch gemaach. Ah, déi typesch Fransousen, näischt vun ausser Zahnbelag. Wat? Ech ka kee Franséisch. Mee wanns de weess dass do d'Leit campen, hunn d'Leit nach ëmmer kee Wee fonnt déi aus dem Wee ze raumen, he? Nee mee Dat ass ëmmer sou onerwaart. Also lo ass et lo ass et erwaart. Onerwaart? Dat gleewen ech der net. Nuketown ass dach déi ultra kleng Map do. Déi all Mënsch spille wëll. Steven, du spills Hei mat kuck Call mol. of Duty Spiller, do kann Kuck mol enker. tatsächlech Ey, Crimson Chaos. 5 Ech weess Stonne net. laang Ja. déi selwecht Quick ëmmer Eye. campen, awer d'Leit lafen ëmmer erëm dohinner an an den Doud eran bei deen. Dat ass den Leit egal. Quick, wat schon? Jo mee Kuck wat schon. Ech spillen Call of Duty dowéinst online net onbedéngt gären, well. Ech spillen Zombie Mode am léifsten. Wow. Jo, ronn iergendeppes an déi 300, well mer langweileg war eng Kéier. Ah wat? Am Solo-Modus. Ui. Ah, Creeper. Allerdéngs Black Ops 2. Ja, Black Ops 2 ass einfach am Zombie. Dat heescht ech leeë lo mol d'Truhen nidder an dann zilen ech déi un. Mee dat geet dach guer net, da mécht den Truh op. Nee, nee, du muss och shiften. Du muss sneaken. Oh, ech hat geduecht den Shift-Klick wär eppes Mod-Exklusives. Oh, dat ass Nee, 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 de Shift-Klick ass schonn ëmmer dra gewiescht. Zwar net. Dach. Nee, nee. Kann, dierf ech nach eppes soen? Diamonds! Mënz? Sou, ech hunn der scho well nees 12. Ah, raum zu dir wech. Merci. Okay, ech muss onbedéngt eppes iessen. Ah, do ass en Zombie, den hunn ech och op den Milch. Wou fënnt een. Back from the dead. Du, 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 du. Okay, dann huelen ech déi lo mol ewech. Ey, nee, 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 nee. Weess du, wéi du kanns, wéi du kanns man? Ah, do ass schon eppes eragefall. Do war schon e Skelett dran. Nee, Also. mat enger, äh, du kanns hei. Immer. Du, Nee, nee, geklappt. nee, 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 komm, komm, gëff, gëff mer, gëff mer eng Kei, gëff mer eng Kei, Ma nee, ech wëll probéieren. Chillos. Chillos, chillos. Wat brauchs du fir Feiler ze maachen? Kann ee mir dat nach eng Kéier soen? Pfeiler, du brauchs Fiederen, Flint Oh, schön. an Sticks. Gläich brauchs de guer näischt méi. Wat ass lo mam Triichter geschitt? Den hunn ech. Firwat hues du en erofgeholl? Dee war lo gutt. Dee war lo wierklech gutt, ne? Nee, ech hat en, Moment. Oh nee, come on. Ech kréien grad net hiplacéiert, well s du do ronderëm spréngs, ne? Ja. Merci. Ähm, Okay. Dat heescht an anere Wierder, verpiss dech! Voilà, ech brauch just dee leschten Triichter, wou s du mer geholl hues. Super, gutt, gutt, gutt. An da bauen ech nach hei duebel Truhen hin an esou weider. Okay, nice. Ja. Mann. Ähm, so, ähm, e baus du de System wéi ech gebaut hu bei mir? Äh, wéi ee System? Äh, mat Triichteren, wou s du draschmäiss an dass automatesch alles dann äh, an d'Truhe ran. Wéi gen, wéi, äh, ech hunn Äh, ech iergendwéi bauen eppes hei Farm gesinn, am Moment. ech hunn iergendwéi eppes gesinn mat Triichteren, dass du do, ähm, wéi dat, äh, dass du do, huet do grad ee mat engem Bou op mäin, äh, op meng Hinger geschoss? Nee, mam Bou net, ech hunn, ech sinn emol laanscht gaangen. Ok, dat ass gutt. Also kanns du mam Triichter iergendwéi eppes man, ähm, dass de, ähm, automatesch sortéiers, dass déi Items bei déi Items ginn a sou? Äh, nee, Äh, dat en Autosort hunn ech nach ëmmer net. brauchs. Dach, du kanns et mat Redstone Dingens, kanns Ja, de. mat Redstone iergendwéi hat ech geduecht. Do Mee brauchs de dat ass, dat ass allerdéngs. onnéideg riseg, ne? Jo, Oh, fir dat Zombie. automatescht Redstone System bass de, hues de ëm 27 bis 28 Stacks, déi s de fir 3, 4 Items brauchs. An dat hunn ech eigentlech och schonn éiweg net méi gesinn. Dat war an den fréieren Fuck. Zäiten, wou d'Leit nach esou Saache gebaut Wou nach hunn. sou System nach net gouf, déi Mods. Jo, voilà, genau, wat nach näischt gouf, war dat vereinfacht a Ja, verklengert. mee ech schmäissen eigentlech ëmmer alles Oh, direkt an Mini-Zombie. eng an d'Truhen an dann sortéieren sortéieren ech se esou. Dat ass ebe just ëmmer cool, wann s de direkt Nee, en. nee, net spammen, net spammen. Wann s du elo spams, hues de en hallwen Damage Point. Hei kuck, wann ech lo, hei kuck, ee Moment, ech, ech man eng kuerz, also wann ech, wann ech dech elo mam Schwert eng Kéier ugräifen an e bëssi waarden an dann nach eng Kéier ugräifen, dann ass mäi Cooldown do, ne? Mee wann ech dech lo, wa, waart elo eng Kéier kuerz, bass de gerackt e bëssi? Ja, waart. Wat? Bass geraped? Gerackt. Gerackt vun. Kritt een e Skype Call? Bei Subs meeschtens ëmmer de Du däerfs. Skype Call aus oder Okay. op. Ma lo gräifen ech eng Kéier just mat, also just spammen. Ass gutt. Du kriss manner Damage. Ja. Dofir ëmmer de Cooldown ofhalen. Daim, mee Diamond Schwert huet en hallef Sekonn Cooldown. An ech mengen d'Eisenschwert eng Sekonn. Dat ass Blödsinn, ech haassen de Cooldown. Jein, ech géif soen dass eng. Et gëtt just am PvP Sënn, PvE ass et sou Ja, PvE, no dach du hues du hues eng Empowered Attack, du hues en AoE Effekt. Also ech ech soen nee, dat ass absolut en nee. Du hues en AoE Effekt, do keen. Jo, mee dee bréngt der net vill, ne, An et gëtt wierklech an et gëtt ganz ganz Knockback, an wéineg. et gëtt Knockback. Den Knockback ass méi kleng, dat kann ech definitiv soen. Deen ass reduzéiert ginn. Bei Colonna Island krut ech dat ze spueren. Deen ass definitiv Wat ass reduzéiert ginn. Colonna Island? Oh, dat war, dat war en Survival, deen Zombie ech gemeet Survival. hat. Eng Zombie. Ooh, wou si mer dann hei Oh ënnen? nee. Not so funny. Äh, wat maan ech do fir Blödsinn, herrlech. Du spills Minecraft, dat ass kee Blödsinn. Okay, ech sinn hei ënnen op der, okay, hei waren schonn Leit gewiescht, gell? Also ech gi soen am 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 Ëmfeld vun 200 300 Bléck si schonn Leit gewiescht. An de Cyan huet déi meescht Diamonds auskrut mengen ech. Naja ech hätt am Fong wann ech net all Kéiers nees géif Diamonds erausknëppe fir Diamond Pickaxes hätt ech bestëmmt scho well Full Diamond. Hues an Diamond Pickaxe denn am Ufank? Ma fir méi laang ze minen ouni vill Item Slots ze verléieren. Da mee de stell das einfach rem hier mat aneren do mat mat Eisen. Eisen oder mat Steng souguer. Ech géif soen eng Eisen eng Eisen an dann e puer Steng Pickaxen. Eisen halt just fir déi fir Gold, Redstone, Lapis an Diamonds. Ja. Wofir brauchs An soss fir alles anescht ass Steen. Schreibs dran? Naja. Nee, nee. Ech war elo, wat mécht déi do? Hm, ech brauch nach e bësse Gold. Ech brauch nach 36. Nee, 26. Wëlls de Knowledge Apple man? Mhm. Och wierklech. Also, Dat wat ginn ech ech interessant, et si Leit hei laanscht dass op gaangen. jidde Fall, dass en eng Kéier géint eppes iwwelst Staarkes muss kämpfen, dass en deen darf rofzeklammen, fir dass en net ze séier ofkratzt. Wat? Nach eng Kéier. Hei ënnen. Näischt. Awer, weess de wat ech komesch fannen? Et ass nach ëmmer Kuel hei stoen. Hm? Kann ee mir dat verroden? Ey man cause ech hun grad ech hun grad gemanaged zwee Baby Chickens a mäi an mäin System eranzeman dass do deen eigentlech all Mobs verhënnert wech ze goen. Et sinn der 3. Ech ech hun e Feeler a mengem System Danny fonnt. X Pokémon freet grad ob en iergendwéi am Stream ka matmaachen. Ech hunn dat lo net am Streamchat geschriwwen mee am Discord. Ja, soll einfach den Discord joinen an dann kritt den Daten duerchgesot. Join the Discord and join the join the game. Join the call. Rettet déi Cheerleaderin, rettet déi. Rettet déi Walen? Wat? Rettet déi Welt. Rettet déi Cheerleaderin. Rettet Trump! Trump ass eigentlech keen kee sou ee schlechten, ass just domm wéi e Stéck Brout. Sorry. Also bei Hitler war war et sou, hie war schlau a war schlechten, a bei Trump ass et genau ëmgedréint. Hä? Dat, dat loosse mer elo esou stoen. Ja, wierklech. Ja, mee Hitler huet och vill Schlëmmes iwwer d'Welt bruecht. Ganz Welt wëlls Ganz, ganz vill. monetarisieren, lo geet et nëmme mat Trump, wäert machbar ginn, wier ech awer mat deem Verglach net méi. Ok, dat ass gutt. Du gonna be a hater. Just another hater. Ja. Sinn awer relativ vill Kuel hei. Ah! Wou ass iwwerhaapt nach Kuel? Oh, ech Kohle, hunn, Kohle, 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 Kohle. ech hunn der genuch matbruecht, mee wann der wëllt sammelen, kënnt der roueg sammelen. Äh, ah jo, Kuel kann een och nach eng Kéier fir Emeralds sammelen. Ech hunn, wou ech deemools op deem Server gespillt hunn, ech hu wierklech näischt aneres gemaat ausser traden. Ech hunn 12 Stonnen op der Farm suz ech Farm, also fir meng Këschte voll ze kréien, an de Rescht vun der Zäit suz ech do Villager ze traden. Ech wor och natierlech no enger Stonn, ech hunn do mech beschäftegt, ech mengen no enger Stonn wor ech Level 80 oder sou vu Level 0 un. Komm mir spille Stadt Land Fluss online. Nee. Wieso net? Das ass fun fir Stadt Land Fluss mat Themen. Äh... Hallo? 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 Hey. An d'Connection ass weg. Hä? Sou schnell geet dat. Wéi? Ah ok, du mengs elo Discord. Ech hat geduecht Ja. de Server wär fortgefuer. Ja. Oh. Ähm, ähm, wéi? Oh, sorry, Steam huet en automateschen Download gemaach. Ah, An Steam. dann mécht hien dech, geheit deen dech einfach aus Minecraft eraus. Nee, ech hu Minecraft selwer geschloss. Elo hunn ech genuch Cobblestone fir mäin Haus nach fäerdeg ze maachen. Op der op der Héckt wou ech wëll sinn, wat ëmmer gutt ass. Sief roueg Hex, et ass mir schäisegal wat s du hannert enger Mauer stees. Verbrenn se, verbrenn se, komm hopp. Ech soen dann elo Äddi fir iech, bis dann. Jo. Allez. Ja. Bis nächst Kéier. Tschüss. Ah cool, ech sinn hei, ech sinn hei beim, beim Bedrock ukomm. Okay, elo hei e bëssen opgebaut a. Okay. Na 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 na. Ënn. Na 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 na. Eropsprangen, dat ass bëssen, jo. Ech kinnt och d'Trap do maachen. Dofir dann dee Bléck hei benotze grad. Bon, ech sinn och ganz kuerz fort, kommen awer nach erëm. Joa. Ech Problem Discord grad. Jo dat ka sinn, dat ka sinn. PC hänkt. Hallo? Hallo. Jo. Ah, lo geet et. Mega weird. Sou, lo kucken ech mol nees iergendwéi zeréck ze kommen, well ech hunn e bëssen eppes gefarmt. Ech wëll dat gären iergendwou saven, ier ech iergendwou vläicht opkratzen. Tja, da muss de zeréck kommen. Jo, et ass just halt, ech hunn fir e Stack Fakelen e Mining Chart vun enger Richtung gebaut. Bonjour. Jo. Kënnt a geet, kënnt a geet. Ma ech hunn net déi selwecht Problemer wéi ech. Geet der besser, Tom? Has de Kopfwéi? Nee, ech war mega midd ginn. Ah, okay. Den Domi wëll matman. Majo, hunn ech scho gesot, e soll joinen. Ah, Discord. En ass op Discord. Ah, okay. Ass en hei? Ja, en ass um Discord. Ka just net schwätzen. Ja. Ah, okay. Hallo! E kann roueg, ech mengen ass nach net hei am Déngs dran, oder? Nee, en wäert wahrscheinlech de Server net hunn. Meng Tastatur spackt erëm ronderëm, gell? Wéi sinn. Keng Ahnung, wat si. Ja, kuck. Wéi sinn se gaangen? Hey, na? Dat hunn ech net gemaach. Ça va. Stees lecker Raum am Haus. Ech hunn eng Schüssel déi eidel ass. Wat interesséiert mech dat? Ech ginn hei vun hannen befummelt. Wat soll dat? Ja, gib mir deine deine Eier. Ähm. Net déi. Dir sidd erëm raus. Ja, Filme sinn jo raus. Ich bin aus dem Discord geflunn. Mhm. Keen. Wéi et ass Steam Sales? Wait. Gläich. Ah, fänkt gläich un. Nach zwee Deeg mengen ech. Oh. Den Enchantment Table steet nach néierens, oder? Mengen net, oder? Okay. Do ass gar keng dran. Oh, das wär mal lass. Dum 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 dum. Wëllt Dir d'IP nach eng Kéier duerchginn? Ech schécken der d'IP weider. Ech weess net, ech fort wëll goen vun der Insel, ech hunn Angscht. Ech weess, wann ech do an d'wäit Mier ginn, dann komm ech ni méi erëm, well ech net méi weess wouhinner. Dann huel einfach guer keen Equipment mat, huel just Iesse mat. An de Boot. Den éischte Stuff fänkt un an der Monster Farm an den Truhen ze landen. Seriö? Salut. Seriö? Wat kréie mer dann fir Stuff? Bon, d'Fall Damage geet op jidde Fall duer, also vun der Héicht hier. Also déi fale vu uewen erof, zerbriechen sech d'Knéien an stierwen an alles fält bei engem Kroen A automatesch. jäizen nach dobäi an loossen d'Pfeiler. Dat ass Dat eng gutt feelt Saach. leider. Dat feelt. Et wär gutt wann hei esou Soundeffekter wieren, esou aah, aah. Nee, esou piip, aah, bleh. Dat géif zimlech nerveg ginn, wann ganz vill hannerteneen. Majo, weess de wéi beim Mechanism, all Kéiers wann eng Maschinn schafft mécht et kling kling an bum bum. Dat wär schéin. Jo, mee dat géif. Ech soen nee dozou. Einfach nëmme well ech weess wat wäert geschéien. Jo jo jo, also et ginn jo extra Saache fir Noise Reduction an esou, esou Bléck wou d'Sound opsaugt. Hm, Zombie, Zombie, help, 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 Zombie. Ah, den dote kéint mer am Fong halen. Ech hunn en plus e goldegen Apel. Oder. Wéi soll ech deen dann halen? Mir missten e just anzäunen. Jut. Kéint mer an Duerf heihinner bréngen, dat wär cool. Jo, wa mer. Also wa mer déi richteg hunn, wéi gesot Farmer Villager, zwee Stéck, an da kënne mir eng Farm bauen, da kënne mir Villager spawne loossen. Mhm. Brauchs du, du brauchs net extra en Farm. Du brauchs just déi vun där Faarf vu Farmer, also vu Villager. Zwéngen ze breeden, dat ass ok. Net zwéngen ze breeden, seet een wann een eng riseg Chicken Farm mécht. A Villager kann een och breeden. Jo, och Villager. Jo, ech weess. Dowéinst der zwee Farmer Villager. Mee du muss net mat deenen ufänken. Et geet awer am einfachste mat deenen zwee, well wann s de. Et geet am einfachste mat deenen zwee, mee wat ass wann s de net kriss? Da fänks de halt mat eppes aneschters un, dat ass guer kee Problem. Tuk tuk. Musse just déi zwee sinn, well alleng geet et net. Firwat ech déi dohinner gemeet hunn? Well dat cool ass. Ech wëll am Fong de ganze Waasser mat mat deene Blieder bedecken. Jo. Hei ass jo e Wee. Duk duk. Pass op, do komm kënnt een mat der Pfeil. Mathieu Dany, merci, moie moien. Do ass den Thierry säi Brudder. Graff. Oh, ech kann dech net méi mat Eeër ofschmäissen ouni der mat Knockback ze kréien. Wëlls du? 21. Kriss bei mir net nëmmen Eeër, du kriss och nach Hing. Om njam. Oh, zwee Endermans sinn opgetaucht. Super, ech gi mer déi huelen. Wow. Nope. Kuck, ech kucken dech un, komm heihinner. Kënnt een der entgéint wann s de hien ukucks? Pass op, deen ass weider. Jo jo. Ok, ech hunn net genuch Schutz gemeet. Ech topert. Oh Gott, Gott, Gott. Den zweete muss ich lo nach kréien. Oh. Autsch. Oh nee. Lo huet er mäi Stuff opgeraf. Äh, nee. Dach, dat louch do. Ech awer. An lo läit näischt méi do. Also iergendeen huet Ech et schonn hunn, op. ech hunn eng Perl an ech hunn en Helm. Also hei läit nach es, hei Hei. direkt niewendrun. Hei. Kanns bei mech kommen, dat ass dat eenzegt wat ech opgeraf hunn. Hei um, Also ech hei hunn lo am Waasser Schwert a ass och nach. Fakelen. Hei Hei ass. um, hei ënnen ass och nach eng Eisenspitzhacke hei ënnen. Du Pfeiler muss. hunn ech mol gesammelt. Hei ass nach Kopfbedeckung an eng Perl. Oh nee, Rüstung hat ech lo keng un, mengen ech. Oh. Ass eng Perl? Eng Perl? Ah, Ja. dat ass en Enderman, deen an d'Waasser gelant ass. Super, Hei. super, super. Dat ass dat, wat ech virun allem wollt. Hey, da war den Doud net fir näischt. Yay, yay. Oh merde, ech hunn déi Perl direkt aus der Hand eraus. Ah waart, do ass nach den zweeten Enderman, ech gi mer dee sichen. Wou ass en? En ass uewen. Ech, dës Kéier maan ech dat e bësse méi propper mam Schutz. Ma méi grouss, da si mir sinn ze 3. Oh nee, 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 nee. Nee, du brauchs een alleng, well en hëlt den Aggro op een. Mee do ass e Creeper do. Och Wéi e nach. Creeper? Ah, du hues se fonnt, okay. Wou ass den Enderman elo hin? Metzplay huet Ah, och do hei. Problemer mam Discord am Moment. Oh, hei ass den Enderman teleportéiert, sinn nach Partikelen. Okay. Dat geet. Ech wousst dat guer net. Schued. Ah, do ass en. Jo, ech och. Keng Ahnung wat leeft. Scho probéiert de Router nei ze starten. Ja. Mini, mini, mini Zombie. Stierf um Waasser hin. Deen huet näischt Ass ginn. dout. Schued. Ja, ja, den ass dout. Äh, Nee. déi jäizt nach laang. Déi jäizen ëmmer ze laang. Wéi ass den Enderman nach? Intercity Express. Nee, dat ass fäerdeg. Ah waart, ech hunn awer Okay, och lo ass en dout. Geräisch héiere vun engem TP. Da waren et der méi wéi zwee, super. Hues de eng Perl? Nee, nee. Oh, äh, nee, ech hunn nëmmen nach zwee Häerzer. Ech wëll net stierwen. Ech mengen, ech misst mer mol eng Kéier esou e Schëld ukucken, well mat deem blöden, genervten Kampfsystem. Uff. Ech klicke drauf, ech weess et. Wéi dir sidd zu puer mat Discord Problemer am Moment. Ja si sinn ze puer. Mir sinn déi 3 eenzeg déi kee Problemer hunn anscheinend. So wou ass, wou sinn déi aner Enderperlen? Hä? Et spawnen net ëmmer der. Nee nee nee, ech hat der schonn an enger Truh, mee se sinn weg. Wéi? Nee den huet Problemer am Moment mat fir eranzekommen. Nee ech wollt hie lo beschëllegen. So dat doten ass keng Dreckskëscht-Truh déi heiten op der Säit ne, dat ass grad déi Truh mam Wäert. Ech maan alles dran. Nee dat do sinn grad déi wäertvoll Saachen normalerweis dran. Da huel ech alles erëm raus. Ja nee ech raumen dat, ech raumen den ganzen Netherrack an de ganzen Tralala och dat doen, all déi Steng, Schanken. Wéi mëss du dat? Du hues alles opgeraf op ee Coup. Ech hunn eng Makro-Tast fir Nee, nee, geet Multiklicks. och ouni Makro-Tast. Nee, dat geet net esou. Du Dach, kanns, du hëls ech eng hale Shift un an drécken mat menger Makrotast an huelen alles wat an menger Truh an eng Kéier an. Jo, mee du kanns et och mat Duebelklick man. Nee, Wann s du séier Duebelklick, kli-, du muss eng Duebelklick geet Item. nëmme wann deen nämmlechten Item ass. Ech hu lo Ja. 20 verschidden Items an engem Klick geholl. Also okay, dann, Ja. dat ass schonn eppes aneres. Nee, ech hunn dat extra gemeet, well ech hu Leit gesinn dat benotzen an ech hu mech gefrot wéi an. Banal, Makrotast op der Maus astellen an da geet et. Well dann halen ech Shift un, da maan ech wéi bréng gëmmer de ganze Stack an da fléien ech iwwer d'Items sou eng Kéier. Dir meckert eppes iwwer de Kampfsystem, ech hu grad eng eng Spann dout geboxt. Jo, well déi och quasi keng Cooldown huet. Ah, ech sinn awer net frou. Et geet, mee wann s de iwwerfall gëss vu puer Monsteren, da stees de déck domm do. Wéi mëss de dann esou e fucking Schild? Ech géing dovun aus, Holz a Metall héchstwahrscheinlech. Esou Froe sinn iwwerflësseg, wann s de däi komescht Buch hues, wou dra steet. Ech kucken awer net dran. Also. Oder du muss op mannst déi richteg Items hunn fir dat kënnen ze man. Huel mol Holz a Metall, dat misst mol en Ufank sinn. Probéier mat Sticks. Ech weess et net. D'Tamara seet et kann ee keng Suedele maachen. Ah geet och ni. Ah gouf et mol awer hunn se erausgeholl. Ah sou, kann ee keng méi man. Jo dat war ab engem gewëssenen Zäitpunkt gung dat. Oh. Helm Ah, mee Tamara, hues du da genuch Lieder fir der vläicht Bicher ze man? Da kënne mer eis en Enchantment Table man. Ech hat just eng Kou ëmbruet an ech hat ee Lieder. Also ech hu genuch Diamonds, also dorunner läit et net. Jo, nee, Diamanten, dorunner läit et net. Am Moment ass et éischter Lieder. Ech misst deenen Kéi mol méi z'iesse The ginn. diamonds in the sky. Moment, ech këmmere mech grad drëm. Ah, okay, super. I don't Sou, stelle know. mech mol heihinner an dann It's feeding time! Nee, ech gesinn net, ech gesinn net wéi s de solls dat kënne man. Ech verwanne mol d'Kuel Mee an ech froe mech éischter, firwat hutt der alles an een Déngs geklappt? Oh, dat hunn ech gär. Ech hunn, ech sinn en zimlech Déierefeind an ech wëll, dass et deene schäiss geet. Oh. Jo, mee et dauert och vill méi laang fir se ordentlech ze fidderen, wann s du se Massen wëlls man. Oh, et geet, ne? Jo, mee et geet vill méi Sou, séier. sou vill Zäit verléiers de awer och net dorun. Mee jo, läit net um Internet. Also, da maan ech nach déi heiten dran. Wat Si hu mer? maache Recherchen, wat kéint et sinn, firwat näit geet. Bon, ech loossen et elo mol fir de Moment esou, et gesäit jo scho mol e bësse méi geraumt aus. Do feelt. Hm? Glenn, wou bass du eigentlech de Moment? Wou ass däin Haus? Ah, kuck, well dohinne, dohinnen hues de zum Beispill eng Truh, wou virun allem Holzsaachen dra sinn. Jo, de Glenn ass eraus. Jo, well ech sichen nämlech grad no sengem Haus, wou e seng Chicken Farm Déngens huet, oder wou en se probéiert ze bauen. Also, funktionéiert dat oder net? Oh Merde, sinn se awer dovunner komm. Scheiss Hinger do. Hä? Dat gëtt kee Sënn. Wat? Ok, bon, meng Monsterfarm schéngt net am Moment richteg ze funktionéieren an et sinn Items iergendwéi net méi an den Truhen. Oh, den Metzfillet huet awer Schëld. Géi mir aus dem Ja. Wee, Mann. Bon, ech bleiwen awer hei stoen, well wéi gesot, ech gi lo mol nach iessen an esou. De Server leeft weider, ne? E gudden. Majo, schéinen Owend Bis dann nach. gläich. Ja. See ya later, Alligator. Also, se funktionéiert nach net sou richteg, déi Monsterfarm zumindest. Blaze Armor. Ah, en huet mer Scheld ginn, merci. Al ah, ist cool. Ich hab e Schild. Melzblade, du bass de Beschten, merci. Gouf net ze vill Komplimenter. Dach, fir eng Kéier schonn. Soss wiisst em den Erfolleg iwwert de Kapp. Och. Ich hab ne Zwiebel auf dem Kopf, ich bin en Döner. Diamonds! Oh, dat war esouguer relativ gutt ausgeschwat. Mann. Ok, have fun. Net verspannen. Ass scho fort. Ah, du kanns du do liesen, wéi gutt. Ass da manner interessant ouni Discord. Shit, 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 shit. Leeft. Wieder. Angscht. Äh. Hu mer awer elo, hu mer zwar ee Lieder, oder? Tamara? Ech hat een, jo. Wou ass et da lo? Äh, bei mir. Well da maachen ech mol en Enchantment Table, deen ech op den éischte Stack do vun de Better maachen. Ja, ech muss waarden bis dee Wither despawnt. Soss ass alles fort. Esou, kriss de net gekillt oder wéi? Ja wéi dann? Ech hunn nach ee Liewen. Dat ass suboptimal. Jo mee mat dem neie Kampfsystem geet guer näischt. Ja du muss en halt op eng mega kleng Plaz zoubauen an da mat Obsidian. E ka keen Obsidian Kill maachen an eng Obsidian Box wann e spawnt killt en sech selwer. Wither Wither Skeletter, net net den Wither. Ah jo. Ice Bucket Challenge. What the fuck ass dat fir en Achievement? Well déi aner Méiglechkeet halt ass, vue que dass den zweeanenhallwe Block héich ass, du baus dass en einfach net bis bei dech kënnt an dann hëls en einfach mat Max Range raus. Ech weess net, ech weess net wat läit. Et ass Wolfram Knight 2, dat heescht läit op Wolfram iergendeppes vun der Verbindung. Mä. Also, ja. Mee du waars jo och deng Problem. Keng Ahnung. It's not from this way. Ech fannen trotzdem witzeg dass et hei ëmmer nach bei eis sou zimlech propper leeft. Crimson, wat mëss du eigentlech grad? Ech hu mol dee Gehege mat den Déieren erweitert, sou dat si sech e bëssi méi fräi beweege kënnen. Wëlls de eppes Klenges man? Ech weess nach net wat ech wëll man, dovun ofgesinn. Kanns du jo och d'Kéi weider fidderen währenddessen. Well mir brauchen nach méi Lieder. Oder probéier d'Kéi rauszezéien iergendwéi an e Sonnerdéngs, och wann den Alpmilch gären se all gutt beinee wëll hunn. Dat ass méi einfach se ze fidderen. Ah et geet, dat ass net grad. An brauchs nach Ersatzrüstung? Äh jo, nö. Ech hu, kuck meng Equipment, da weess de fir. Ja Diamond, du hues Diamond. Jo, ech hunn nach Iron Equipment ze vill. Ah. Nö, nö, den Iron passt nach. Gi mer eis alleguerten eng Kéier kuerz healen, dann ass nämlech nees Dag, da kënne mer och nach ouni Monsteren a sou. Crims? Nee, keen Interesse, ech sinn wéi gesot am Nee, nee, Gaang. just eng Kéier kuerz schlofen, dass nees Dag ass. Ah, wat? Si mer nëmmen nach zu zwee hei? Zu 3, deen aneren Här ass den. Ah. Oje. Du muss och e bësse waarden. Ah, okay. Sou, anpassen ass da. Ech nehm es mir einfach an d'Mobs despawnen och, déi an der Géigend sinn. Jut, jut. Ech ginn nämlech e bëssen no Kéi ausserhalb sichen. Ok. Well ech wëll gären den Enchantment Table esou séier wéi méiglech lo mol kréien. Ok, ech hunn dat ee Lieder. Ginn ech mer lo nach. Sou, Enchantment Table kënnt all Moment. Boah ey. Oh. An da kanns de nach den Equipment verbesseren. Méi Schued, méi Tankiness, pipapo. Ech mengen ech maan awer och net méi esou laang mat, also respektiv ech halen hei op. Der kënnt roueg nach zu zwee spillen, mee ech halen fir hei fir haut op. Ech muss mer nach schaffen, ech fänken un richteg midd ze ginn. Hallo. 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 Maja, bis déi nächst ne. Tutu. Jo. Ech héieren dech net, wow. Ja, GG.